mäletad sa mingid feelingud ka, millel ära klikkis, et no vee peal ja jette, et see on nagu mõnus. Kaldalt nagu kõik ütlesid, et tuleb hästi välja, ma ise nagu ei saanud üldse aru. Kas mingi hetk tegite otsuse ka, et ikkagi lähemegi all in? Mul on paar korda on pakutud, aga arustades ma ei ole tahtnud. Ja siis Andreas nagu ta on lauadega ikka Martin, mis sa teed ja miks ei sõida? Ja, ja isa teeb, et miks hüpped üle ei lähe. Kõik käsid mööda, mis te teete? Midagi, et me lõpetasime ära. Aga puhtalt sõitmisel on suur vahe ka tehnikale ja sulle endale ka, et kas vesi on 4 graadi või 24 graadi. Panid pilli käima, lasid mootori soojaks nagu kaasi põhja vajutused, käeksti koos selle. Teine kord sa lähed kui Euroopakatele ja vaatad, et siin on raja teinud selline inimene, kes ei saa jetisõidust üldse aru. Aga mis see King's Cupi, ütleme, paned selle kõik sõidud kinni, mis see auhinna pott seal on siis? Tere, mina olen Martin Männi. Vaatate saadet Lenksud kokku. Kui episood meeldib, pange like ja subscribeige kanalile. Tere, head Lenksud kokku podcasti kuulajad vaatajad. Oleme taaskord salvestamas uut saadet ja seekord on meil saates külas küll natukene teise ala mehed, küll mootorispordist, aga jetispordist. Marko ja Martin Männi, tere! Tere! Tervist! Räägime täna natuke teie karjääri nii-öelda kõverast ja sellest, kuidas olete jõudnud selle tänase ala juurde ja milline teie taust on varem olnud, millised plaanid on tulevikuks. No Martin, kuigi sina oled täna meil saate nii-öelda peategelene, siis su isal on samamoodi ikkagi läbi ja lõhki mootorite maailma taust. Marko, millised sinu esimesed mälestused, kokkupuuted mootoritega üldse on nooruspõlvest? Noh, eks ikka täitsa koolipõlvest on kuskilt. V50 krossi mootoritest tuleb esimesena meelde, et sealt kuskilt sai pihta hakatud nendega. Proovida nagu krossisõita oli nagu võib öelda minu krossisõita karjääri kohta, et kuna isegi mootoratas oli olemas, aga kõik jäi ikkagi sellel ajal võimaluste taha, et nii palju mingid külakrosse ja niukse Kohtla-Nõmme mingisugused kohalike võidusõite sai sõita, aga selles mõttes, et minu lapsepõlve võimalused olid sellised, et need jäid sinna Ida-Virumaa piiridesse, et selles mõttes mitte isegi, et ei saanud nagu kaugele maale, aga ei saanud Ida-Virumalt välja, et seal nagu see krossisõitja karjäär, minu noorepõlve krossikarjäär nagu pooleli jäi, et küll seda nagu omal käel sai kogu aeg teha kuskil garaasi ajal ja putitatud, aga nagu võidusõiduni ei jõudnud. No kunagi hiljem tulevikus sa jõudsid ise ka jetispordi juurde, aga sinna vahepeale veel ütleme nii öelda enne täiskasvanu iga jõudsid sa krossi ja jetispordi vahel veel millegagi tegeleda? Ja pigem tahaks öelda ikkagi jah, et mul see moto, me nagu ikkagi sikliga sõitsime kogu aeg ja siis nagu kui ma ise nagu juba majandasin ja ise tööl käisin ja ise elatis teenisin, siis ma nagu hakkasingi tegelema jetispordiga ja siis mingi aastani ma tegin jetisporti ja talvel hakkas see nagu üle minema sikli peale uuesti, siis ma hakkasin jäärada sõitma ja siis uuesti tulime nagu suvel supermoto peale ja siis jäi nagu see jetitaust nagu jeti nagu kõrvale ja läks nagu hoopis mootorotta peale asja. Aga kui sa jetiga tegelesid, sa ise tegid ka päris tõsiselt või mis nagu ütleme, tegid ikka korralikult trenni või pigem fun ja käisid võistlustel ja... No jah, ta oli ikkagi selles mõttes nüüd eestikate ja soomekate tasemel, et siin jah, sellel nii kunagi ei jõudnud, et kunagi ka, ma ütlen, plaan oli kunagi kuhugi ka Euroopakatele minna, kuna ma siin ikkagi paar korda tulin Eesti meistriks ja oogu nagu oli, aga siis oligi see, et nagu nüüd ülestöötamisaeg oli, et ega nagu võimalusi ei olnud väga kuskil nagu reisida. Ajaliselt paika panna, ma mäletan, ma olen ise omal ajal neid võistlusi käinud vaatamas, kui sa sõitsid. Oli see isegi juba 90. lõpus või 2000. alguses, mäletad? Jah, see oligi, ma arvan, et 97-98 ma alustasin ja kuskil seal 2002-2003 selles augus umbes oli. See on nagu nüüd tõsisem, nüüd igapäevane tegevus, nüüd jeti ehitamine ja jeti sõitmine. Aga sellel ajal võistlustel, ütleme, sa käisid, kas tänasega võrreldes oli siis palju võistlejaid või on ikkagi tänaseks arenenud uues nagu tasemesse see kogu asi, et kui sa võrdled just? Ma tahaks öelda jah, et ikkagi
täna ei saa öelda, täna on nagu väga heal tasemel meil ikkagi, võistlejaid on juba palju, et no siin vahepeal oli küll nagu mõõnaseis kogu selles asjas, aga no siis oli ikka sama nagu piir, et no kui ikka lätlased ja soomlased kohal olid, ikkagi oli niuke 100 piiris võistlejaid, et umbes samal tasemel, ma arvan, et nagu praegu. Sa ise sõitsid, kui ma õigesti mäletan sellist klassi, kus kutsuti jonnipunnideks neid? Ja selline siis nagu jonnipunn või sportklass, mida siis täna veel ka siis World Seriesel on sama klass veel isegi olemas. No inimesed, kes sellest midagi ei tea, räägi, mis klass on, mida see jätti endast kujutab? Selle suures plaanis nagu täna võiks öelda, et sama põhja peal jett umbes nagu täna seisev. Ehk et ta oli küll istuv jett, aga ta kõige rohkem meenutus nagu krossisiklit. Et selles mõttes ta koha peal nagu püsti ei seisa. Täna kõik istuvad jätid, sa istud sinna peale ja võid seal mugavasti istuda, aga see oli selline pill, et ta nagu koha peal nagu jalgratas, et selles mõttes ta püsti ei seisnud, et nagu nüüdki kitsa põhjaga, aga istuva nagu põhimõttega, et nagu kõige rohkem nagu sikli lähedane asi. No Martin, aga sinu algusaastad ja ütleme jeti juurde tõdumine, kas siis kui isa veel tegeles, kas sa mäletad ise, et sa käisid kaasas ka kuskil või selleks ajaks, ütleme, kui sina juba mäletama hakkad, isa enam pigem võistlustel ei käinud? Ei, sellest ajast, kui tema jeti sõits, ma ei tea küll midagi. Sa oled 2001 sündinud, eks? Jah, pigem mina olengi nagu seda lugu varasemalt kuulnud sellises võtmes, et 2001 ta lõpetas, aga seal võis olla mingi paari aastane vahe, et aga ei mäletama kindlasti midagi sellest ajast. No aga kuidas see pisik nakkas? Marko, viisid ikkagi poisili jeti, ütlesid, et proovi või küsis poiss ise või kuidas te selle jõudsite? Ei, meil selli kuidagi üldse kuidagi naljakalt ühe sooja suvega nagu seotud, et me tegelikult hakkasime Martiniga krossi sõitma, et meil oli 50 sikkel ja 50 mini oli meil garaasis ja mis nagu põhimõtteliselt seisis. Siis ma proovisin nagu võimaldada neid asju, mida mul endal ei olnud. Ehk et see 50 mini nagu seisis, seal on väga suur tuvi, ei ole maja taga, oli meil rada. Siis see 50 mini jäi justkui väikseks, siis tuli 50 sinna garaasi. See ka nagu justkui seisis seal. Ja siis ühel päeval ma vaatasin, et siis oli 65 juba garaasis. Ja siis ühel päeval ma avastasin, et selle 65 on nagu ref tagant nagu keskelt seledaks kulunud. Et sellega nagu on hakatud sõitma, aga otse kuhugi sõbra juurde. Selles mõttes, et nupud olid küljab ja kõik alles, aga keskelt oli see sile. Mingisugune mootorata huvi oli nagu tekinud. Ja siis ma väga hästi mäletan seda lugu, nagu oli jõuluõhtu. Ja me läksime mootorsaaniga, läksime Andres Kristiinovi juurde. Lihtsalt pärast jõuluõhtusöökil, sest üli mõnus lumi oli maas ja juba hea talve õhtu oli. Läksime Andres juurde lihtsalt külle. Ja siis Andres nagu ta on laual aga ikka Martin, mis sa teed ja miks ei sõida. Ja siis oli just nagu see moment, et kepa oli nagu just kui välismaal hakkas ära minema ja Andresel hakkas aega tekima. Et hakkame tegema ja siis nad oma vahel leppisid laual aga kokku, et hakkame tegema. Ma mõtlesin, et kui hakkate tegema, siis hakkame tegema. Ja see jõulud aeg oli kokku lepitud see asi ja minu mõelest kas mai kuus äkki olid kosel eestikad esimesed, siis ma mäletan, et mingi 24 või 26, 65 oli joonel, siis Martin oli 8. Et selles mõttes nad nagu midagi nad tegid selles mõttes. Sa mäletad, kuidas Andresega trennid, et kas ta ise võttis su peal, läksite kohe kahekesi raja äärde või on sul midagi meeles ka sellest? Jah, ma nagu täpselt seda poolt ei mäleta, aga see küll, et Andresel olid asjad olid peal juba ja siis ta, ma arvan, koolist või kuskilt võttis mu peale ja siis läksime kas sakku või, ma ei tea, kosel käisime päris palju. Noh, tankokad said kindlasti Andresega koos nüüdki. Aga ma seda esimest, minu arust see oli kõige esimene trenn, kui me seal jõululauast püsti tõusime, ma ei tea, palju siis neid päevi mööda läksime sinna KTM-i ette, minu arust seal oli selline puusani lumine. Tõesti oligi nagu erakordselt lumine talv oli. Sandra sest hakkame nüüd sõitma siin lume sees, no mul oli nagu peani põhimõtteliselt, jah. Midagi seal vaatasime. Ma ei tea, kas tol hetkel juba äkki Aleksander Rebane oli ka nagu kuidagi liitunud sellega, kes minu arust me kahekesi nagu alguses alustasime, aga Sandra võttis garaasi alt seti välja ja siis küttis seal ja see tund selle setiga niimoodi, et no lund lendas igal poole ise vaatasid, et ebareal, kuidas üldse ise ei näe väljagi.
Kui vana sa siis ise olid, kui sa nii-öelda lõpuks sõitma hakkasid? Oli see enne su kooli iga juba või? Ei, see pidi ikka algklassides olema, ma arvan. 7-8-9 kuskil seal nii? Ma arvan mingi 9-10 äkki kuidagi niimoodi. Ja kaua su nii-öelda krossisõitja karjäär siis kestis? Mis sul sellest ajast meeles on? Kose Eestikat tegid sa kohe terve hooaja kaasa või kuidas see hooaeg läks? Ma arvaks küll, et tegin, aga no, minu jaoks see tänaseks päevaks on selline paari päeva see nagu, pikkusega, kui ma nüüd meenutan, aga ei tõenäoliselt ikka mingi pea poolteist aastat vist kestis, aga mõttes Kose Eestikas on millegi pärast mul ka nagu kõige rohkem meeles, et see kuidagi, ja just see kaheksas koht ka, et see oli kuidagi, ma ei tea, isale läks nii nagu korda see tolle, et ma ise nagu mõtlesin kaheksas selline. Aga selleks ajaks tegelikult olid ju väiksema nagu jetti proovinud, on ju? Et kui sa ei, või ei olnud veel enne seda sõitnud? Ei olnud isegi, jah. Et ma arvan, see jett pidi olema, võibolla ma olin äkki Peipsi järjest sõitnud seisva jettiga kuidagi, ma arvan, isegi mitte üksinda, aga ma arvan, see 2010 suvi oli vist see, kui see jett tuli, et cross vist algas ikkagi nats enne seda. Aga esimene jetisõit, mäletad sa mingid feelingud ka, millel ära klikkis, et no vee peal ja jet, et see on nagu mõnus, et seda ma tahangi teha, et ta tuli see hiljem või tuli kohe selle esimese korraliku jetisõiduga? Need esimest korrad olid küll selline, et ma kõigepealt nagu vaatasin seda jeti, mõtlesin, et mis see, kuidas üldse on ja siis noh, kui me kogu see 2010 aasta suvi on ka selline, ma ei kujuta ette isegi palju me võisime seal alestil sõitmas käia. Ma arvan, mitte väga mitu korda, aga see on mingi BMX-i kiivriga rohelisega sõitsin, seda ma mäletan. Ise, nagu ise küll midagi aru ei saanud selles suhtes. Polnud mingit ettekujutust ka, et kuidas või kui kiiresti selle eetiga peaks sõitma. Et kaldalt nagu kõik ütlesid, et tuleb hästi välja, ma ise nagu ei saanud üldse aru. Et... Aga rada oli ees või sa panid algul lihtsalt vee peal? Et... Ja seal mingid poid olid vees ja seal ikka Tarmo Rävuvõitra isegi oli seal... Ajas mingi pilli kuumaks ja tuli ka, näitas mulle natuke, kuidas see käib. Aga sa ise, Marko, selleks hetkeks olid juba kõik sõidud lõpetanud või tegelesid sina ka siis veel mingi nii-öelda alaga nii võistlustasemel? Pigem ikka mitte, et ma olin nagu enda otsad jah, kokku tõmmanud, et selles mõttes, et see... Tegid tööd ja keskendusid Martinile? Just, et seal oli jah, tööd asju ja oma ettevõtte ja asi läks nagu... Tegemist oli nii palju, et siis nagu ei jõudnud, aga jah, see... Siit ma... Võin nagu ühe loo juurde rääkida selle, kuidas see jeti ja sikli asi, nagu, kus see nagu ümber, nagu see kaalukaus nagu ära käis. Et see oli, ma nende aastate koha pealt nagu väga hästi neid asju ei tea, aga ma tean, et see jet tuli üldse tänu erakordselt, nagu ma ütlesin, erakordselt kuumale suvele. Kuna oli nii palav, siis noh, ma nagu rannas ei oskanud nagu olla nii sama mingi. No, üks variant oleks olnud muidugi mingi käte rätik pensuga kokku teha, et oleks mingit lõhna juures olnud, aga no, see ka nagu ei läinud läbi ja siis ma nagu ostsin selle seisva jeti. Mitte üldse selle mõttega, et seda nagu, sellega nagu sõitma hakata. Martin siis proovis sellega ja ise ma samamoodi seal Alesti karjääris ka tegin esimesed mingid kaks poognat ja siis kuidagi tasakaalakus ära kadama, panin jala vette niimoodi, et põlv läks kohe, mingi ristand läks, nii et põlv tegi korraks niimoodi, no, siis mul oli endal nagu selle asjaga kohe korras. Ja siis enelle, ma ei tea, see nüüd kauku selle hajas, ma nüüd täpselt ei tea, aga ma tean, me olime Türi krossil. Sõitmas ikka? Jah, Türi Eestikatel olime sõitmas ja see nüüd esimene võidusõit ei olnud jetigi, vist oli juba mingi sõit oli vist olnud. Jaa, Tartu oli olnud. Tartu, jah. Jaa, me samal aastal siis nagu tegime mõlemad nagu korraga, et Martin proovis siis jeti sõita ja Tartu võistlus oli olnud. Ja niimoodi oli, et laupäeval oli Türi Eestikas ja pühapäeval oli, ei vastupidi, laupäeval oli Pärnu Eestikas jetis ja pühapäeval oli Türi kross. Ja käisime kolmapäeval Türil trennis üli hästi, no kõik toimis üli hästi. Läksime nagu pühapa hommikul sinna siis otse Pärnust ja no mees ei saanud nagu sellele nagu krossilainele mitte kudagi moodi. No. Ja no me tegime niisuguse loo, et pärast trenni läksime sinna matkabussi ja noh, eks ma olin näitnud natukene selles mõttes niisuguse vähe
bravuur oli üleval ka, et no ükski hüppe üle ei läinud ja no selle ajavahe oli päris kardinaalne sellega, mis nagu kolmapäeval nagu kaks erinevat meest oleks sõitnud on ja siis Martin läks sinna bussi ja siis ma midagi toimetasin selle õues, läksin sinna sisse ja siis vaatasin, enda oli seal üleval kuskil kardina taga seal matkabussis seal raamat oli käes luges raamatut no mõtlesin selge pilt et kuidas siit nii kiiresti ja siis Andres oli ka seal mõtlesin Andresele et mine räägi ise taga et vaata mis nagu toimub ühesõnaga Andres tuli ka välja ütles et taga ei saa täpselt aru mis toimub ja siis me istusime nagu Martin väga suur mees jälle aga istusime nagu kaks suurt meest maha ja arutasime asja nagu läbi et selles mõttes et mis me teeme no ta ütles ta tahab eiti sõita Ma ütlesin selge, et kui sa tahad eeti sõita, siis noh... Ärme raiska aegad. Ei, ärme raiska aegad, et paneme asjad kokku, läheb minema. Et mis me teeme siin? See pole mõtet, nagu, mis me punnitame, kui sa ei taha sõita. Noh, leppisime kokku, viskasime üle laua viis ja läksime õue, pakkasime asjad kokku. No. Kõik käisid mööda, mis te teete? No, midagi, et me lõpetasime ära. Võistus päeva pealt. Et mis, nagu, et mis asja? No jah, siis hakkas see, vaata, ainu, me oleme ennegi näinud, et mehi lõpetavad, no, kõik lõpetavad ja siis jälle kolma peal on tagasi raja ära. Ja mõtlesin ka, et no, me lõpsime kokku, et no, me hakkasime teise asjaga tegelema. Ja nii põhimõtteliselt see krossisõit ja karjäär nagu lõppes. No eks see muu väljund peab ka olema, et võib-olla need mehed jõuavadki tagasi, kellel kohe uut ala ei teki. On, ja. Aga need esimesed võistlused seal Tartus, sa mäletad ka, et kuidas nad oma vahel, et ütlesid, et käis Etiga ära, et siis läks krossisikli selga, et noh, ei tundnud meest ära, aga kuidas vastupidi oli, et Etiga tuli juba sellel ajal hästi välja, krossi segand? No jah, pigem oli, et tale nagu sobis, eks seal võibolla oli see ka, et seal nagu alguses ta läks, aga seal oligi, noh, juuniori klassis hakkas kohe nagu esimene, minu mõelest esimene võidusõit, aga sa võitsid selle kohe või? Et seal nagu... Meid mõdugi kaks oli, aga... Ja. Ja, see oli see intervju, ma eile kuulas. et aga jah, kuskilt see klikk ära käis niimoodi, et see nagu meeldis rohkem. Ja... Sa mäletad sa ise selle otsuse tagamaid kuidagi, kas oligi lihtsalt see, et Jeti sõit meeldis rohkem või mis selle nagu, mis nende ala erinevuse juures oli, mis sul ühe juures meeldis ja teise juures ei meeldinud, et miks seal tulil välja ei tulnud siis? Ja mõin oma nagu... oma versiooni või mida ma tol hetkel arvasin sellest asjast ka rääkida, et nagu minu arust, kui me kolmapäeval trennis käisime, siis oli nagu rada lükatud ja kõik oli selline suht ideaalne. No. Nagu sileda vee peal sõidaks. Jah, siis läksid pühapäeval, ma mäletan, no räige soon oli ja minu arust ma vaba trennis kohe esimene ring panin korralikult pea peale seal mingist platoost, ka mul rull oli ühedi igal pool lopendas. Ja, no. Siis nagu seda ühte, praegu niimoodi 10 või rohkem aastat hiljem seda Türi rada peast teile kirjeldada ei oska, aga ma seda ühte platood mäletan suht täpselt, mis nagu kolmapäevases trennis läks suht lõpalt üle. Kes on siis... rahva platoo ilmselt seal pika vaadumisega? Peale seda, kes see järgmine äkki, mis on teiks kurviga paremale. See, jah. Ja ma ei tea, kas äkki peale trenni Nerman või keegi ütles mulle ka, et nagu nii räige soon on, et ta julge 85 ka seda hüpata. Aga siis kuidagi, no eks mul oli mentaalselt ilmselt ka keeruline, et seal Pärnu Eestikalt tuled oled kolm sõitu võitnud või palju need olid olla ajal ja siis järgmine päev pead krossi sõitma, kus seal hea kui 10 sekka saad nagu välised. Ja isa teeb, et miks hüppes üle ei lähe. Aga kokkuleppe jäi teil siis vett pidama, krossi jäigi sinna paika või? Jah. Nii oli, jah. Tenam trenni ka ei läinud nii sama isegi sõitma proovima? Ma arvan, et mitte, jah. Nüüd ma aastad hiljem olen niimoodi enduroka ka metsas käinud, aga ma arvan, krossi rajal tõenäoliselt ei ole. Tuli krossi ei suri vahest võistuseks. Seda ja seal läks ikka siikel, läks müüki kohe pärast seda või noh, selles mõttes. Aga Jeti trennid ütleme, kas need läksid kohe tõsiseks või see tuli ikkagi hiljem et, või hakkas siis nagu ikkagi täiskäigul minema, et trennid, võistlused? Ma ei teagi, kuidas see algus oli, et noh, tõenäoliselt ega siin liiga palju sõita ei olnud, noh, eestikad said läbi. Aga ma arvan, Soomes ka ei käinud esimene aasta, aga Lätis vist äkki ühe korra. Ja see esimese aasta lõpus minu arust oli see, kui me käisime äkki Tšehis, seda mingit Alpeadriat sõitmas. See oli suve lõpus nagu. Aasta vist siis oli 2011 või? 11, jah. Et siis see oli nagu esimene selline välisvõistus ja kuidagi sealt nagu vist hakkas veits, jah, kuidagi nagu
järgmine aasta oli Musas juba. Ei olnud. Tais. 12 meil. Olime Tais, aga minust 12 alguses oli see, kui me läksime kohe Hispaaniasse laagrisse. Siis äkki sõitsime Austrias EM-i kohe OE esimeseks võistluseks. See oli nagu selline... Jah. 2011 nagu algas suht selliselt rahulikult. Kas see, see edu elamus, see, et sa Eestis kohe said seda võitu maitsta ja see pool oligi... Sa arvad ise, et see, mis sulle Jeti sõidu juures hakkas nagu nii väga meeldima või mis selle sõidu feelingu enda juures oli, miks sulle see Jeti sõit peale läks? Ma ei tea, ma arvan, et ma olen jah selline suht nagu võitja hingega võibolla kõikides asjades ja eks see noore poisine ikka annab kõvasti nagu tuhi juurde, kui näed, et tuleb välja ja tulevad mingid võidud, et noh, see Tšehhi etap, kus me hooaja lõpus käisin, ma olen seal, ma olin eel viimane selles suhtes, et see oli veid selline reaalsuskontroll selle koha pealt, aga seal vist olid kuidagi juniori klassid nagu vanemaga koos ka, et see, ja, seal nagu mõtt ära ei läinud veel. Algul, kui etisõitunis tegema haksid, said nagu kogu paremaks, kas su enda mingi üks asi kindel meeles, ka ma ei tea, panid mingi kurvi või keerasid, ma ei tea, etist väga palju on, paar kord on sõitnud, keerasid noka veale või oli mingid sellised hetkiga, kus said aru, okei, mul hakkab juba päris hästi välja tulema, see sõidu kaif nagu, et oli mingid asju, millest sa selle nagu kätte said, et mis meeldis hullult? Seda isegi ei tea, kas see mingi kindel moment oli, ma mäletan, ma arvan, see oli Peipsis, äkki mingi trenn ka suhteliselt seal esimestel aastatel, kui nagu Marek Kadak, kes oli siis ka nad, te jõudsite mingile kokkuleppele, et ta tuleb ja sõidab ja natuke nagu treenib mind, et ta on ka hästi suure kogemusega ja sõitnud ka mingid MM-i etappe seal 2000-te alguses, et siis üks asi, mida ma nagu mäletan, mis ta ütles mulle, et alusta nagu kurvi väljaspoolt ja siis keera nagu sisse, et see nagu apexi asi mingil määral, et siis ei vaju nii välja kurvist välja minnes kuidagi. See on nagu üks sõike lause, mis mul on nagu meelde jäänud. Ja hakkasid seda järgima? Jah. Kuidas üldse ühe jetisõite treenimine käib? No sõimalt, kui oled noor poiss ja näed, et huvi on, annet on, krossis on võibolla lihtsam, seisad kurvi kõrval ja ütled, et kas sõitsid soont õigesti või mitte, kalluta rohkem. Jetis võibolla on natuke raskem näha, kas esialgu lihtsalt vaja sõita või kuidas see nagu treenimine, ettevalmistamine käib? No, kindlasti on jah see, et algus ongi vaja sõita, aga noh, seal jah, ma ei ole kunagi mingi kellaga kuskil midagi nagu rajääres seisnud või midagi kellotanud, et selles mõttes täna on nagu see tuleb nagu aastatega, sa näed nagu silmaga seda. Täna samamoodi Martin on ju. Keegi tahab alga ja tahab hakata eetiga sõitma, siis alati on lihtsam võtta Martiniga ühendust ja kutsuda ta paariks tunniks vee äärde. Ja siis ta paneb nagu selle esimese asendit, sul paneb nagu kohe õigeks. Sul ei ole vaja algul õppida valesti sõitma, vaid nagu kohe nagu saada õigesti eti peale. No nii nagu ABC on ju. Just, sama nagu mootorrattaga on ju. Põlved laiali võib ju sõita on ju selles mõttes. Igati pidi need valed asendid, neid on palju raskem pärast ümber õppida. Aga just, et see sama see kiirus ja kõik see kurvi täpsus ja need asjad, neid tegelikult hakkad silmaga nägema mingil ajal. See mingi kellaga aega võtmine. Kõige parem trenn on nagu nii võidusõit. Selles nagu tuleb, nagu me kunagi ikkagi tegime seda noores peast on ju, sa pead iga nädala vajad sõita saama, et ega see, et kas sa nädala sees käid kaks korda kuskil sillalda veega üksinda sõitmas, see tegelikult ei anna mitte midagi. Noh, kindlasti midagi annab, aga see osa, mis on nagu kõige parem trenn on võistlus, on selge. Mida rohkem klasse, me käisime ju Lätid, Soomet igal pool ja sõitsime nii palju kui võimalik, nii palju kui peale lasti kõikides meesteklassides igal pool, et noh, tankisime vahepeale, ta ainult tulnud. Aga mind huvitab ennast, et kuidas see üldse on, et kas, kui ma näiteks toon võrdluseks nagu krossi ja ringraja, et kas etis, ütleme, on mingid selliseid tehnilisi nõkse pigem rohkem või on see nagu ringkas, et selline trajektori teema, et millele see on nagu rohkem peaks rõhku panema? See trajektor on nagu üks asi, aga ma arvan kõige olulisem on see, et kui muutuvad olud meil on nagu sõidu ajal, et ongi krossi näitele, nüüd ei läheb, rada läheb sõidu jooksul järjest halvemaks, soonad lähevad sügavamaks. Meil on selline,
mingitel etappidel teinekord sõidab mingi laev kuskilt mööda ja tuleb paadilaine, see on üks asi, aga just sõidu jooksul võivad muutuda nagu laine olud nii palju, plus kui sa oled kellegi taga ja oled seal vahus, see on ka jälle nagu teistmoodi, et sa ei saa nagu, ma ei saa oletama, kui kedagi tahaks treenida, et ma ei saa minna aerobaadiga väliskurvi või sisekurvi ja hakata seal vaatama, et sa siin tegid valesti või õigesti, et see on oluline nagu saada aru, mis su ees toimub. Teinekord lasta natuke varem maha kurvi sisse minnast, kui sa näed, et seal on mingi laine, mis vastasel juhul nagu hakkaks sind kandma pikalt välja või poist mööda. See on suht palju sellist nagu intuitiivset poolt. Aga lühidalt kahte ühesugust kohta raja peal ei ole mitte kunagi. Ma just mõtlesin enda peas ka enne, kui sa saadet, et kuidas see teise taga üldse etiga sõitmine, et kui palju see mõjutab, mis ta sul ees teeb või kas sa tuleb mingid lainet või nagu kuidas sa seda nagu ütleme, kas sa väldid pigem taga sõitmist, üritad mingid muud trajektoorioida või kuidas see käib? Jaa, kindlasti otse taga sõita on nagu suhteliselt võimatu, et sa jõuad piisalt lähedale, sa jõuad sinna nii-öelda valgesse vette või mis me ütleme washing water, mis tuleb sealt otse pumbast ja seal põhimõtteliselt vette ei ole, et see on ainult veemullid. Seal sul endal nagu turbiinil ei ole efektiivsus selles suhtes, et sul jõud kaub ära, kui sa sinna jõuad, et sa pead sõitma teist trajektorit üldjuhul väljast sisse rohkem, kui keegi ees teeb, et seal. Et jah, no see ees sõita oskavad kõik, ma arvan, see tagasõit on nagu omaette teema. Okei, aga ütleme treeningutel, ma sa ütlesid, et sul tänaseni ka isa annab sulle nõu, on sul veel, kes ma ühest intervjust kuulsin, et sul on keegi kas USA-st või kuskilt? Jah, Dustin Matsuris, ta on nii-öelda Fast Power Sportsi looja omanik, mis kerega ma siis praegu sõidan, et see on selline Lõuna-Afrikas toodetav täiesti käsitöö kere. Et jah, ta on sõitnud kõik tehase tiimid oma elus läbi. Sel ajal, kui need veel eksisteerisid ja tõesti nagu suure kogemusega ja isegi praegusel ajal, kus ma arvan, et ma nagu tean suhteliselt palju siis mingid videod minust, mis ta nagu näeb, ta ikkagi oskab mulle, noh, alati saab midagi õpetada ja tema suguse kogemusega mees oleks imelik, kui ta ei oskaks mulle midagi öelda, et temaga ma küll nagu niimoodi igapäevaselt ei konsulteeri nendel teemadel, aga kui jutuks tuleb, siis ta ikka eriti kui ta näeb midagi, mida saaks paremini teha, siis ta kindlasti ütleb. On midagi öelnud ka ütlema, mis kui sa praegu läheksid jätisega, läheksid trenni ja terve trennipäev on ees, et on mingi kindel asi sul ka, mida sa ise tead või isa või siis usaks on öelnud, et praegu peaksid seda lihvima või mis see nagu oleks, et veel nagu paremaks saada? Ma ei teagi, kas jah praegu. Eks ma üritan nagu võtta kõik jooksvalt kaasa ja eriti trennis nagu rakendada neid asju rohkem, et võidusõit on ikka selline, kus sa mingil määral nagu mõtled vähem ja tegutsed rohkem instinktide pealt, aga jah, ma arvan, kui trennis mõelda mingit asjade peale, siis need harjumused ja lihasmälu lihtsalt tekib paremini, et oligi näiteks siin kolm aastat tagasi, kui ma Tais tegelikult tulin GP klassis kolmandaks, siis ma veebruaris läksin USA-sse, tegime Dustiniga seal, sõitsime ratast, testisime mingid asju. Et siis ta ka lihtsalt ühel autosõidul Havasust Phoenixis rääkis mulle, et näed, ma vaatasin, ta ise küll 2019 Tais ei olnud, aga näed, ma vaatasin videost, ma nägin, et sa võib olla tood keha raskuse mingi hetk kurvist, eriti näiteks just parem kurvist välja minnes liiga kiiresti tagasi, et sellepärast sul näiteks jäita hakkab hüppama mingil hetkel. Sõiksed väiksed asjad, mida võibolla ise on nagu raske tunnetada ja ongi just sõike video pealt nagu parem näha, aga eks meil on see videoanalüüsi võimalused ka sellised, et korralike Eurosporti kaameraga peab kohal olema, et mingit kurvi sisest materjali saaks. Täna sa oled selles mõttes jõudnud ikkagi ala absoluutsesse tippu. Kuidas teil see nagu, kuidas te sinna jõudnud olete? Kas mingi hetk tegite otsuse ka, et ikkagi lähemegi all in ja proovime jõuda kõige kõrgemasse tippu või kõik on läinud lihtsalt sujuvalt? Päris sujuvalt kindlasti mitte, et eks meil neid vestlusi on palju olnud oma vahel, et ka selliseid kriitilisi, et mida muuta, et teha see järgmine samm ja ütleme, siin on neid aspekte on ikkagi palju olnud, et päris sujuvalt, ma arvan, see üksesse kohta, kus me praegu oleme, ei olegi nagu võimalik jõuda.
sul midagi äkki oskad lähemalt rääkida? No, jah, ma võin seda öelda, et no, võrreldes motogrossiga näiteks on Yeti sport nagu on selle koha pealt erinev, et okei, motogrossi maailma meistriks ei saa ka täna tulla kastist võetud mootorrattaga, aga selge on see, et seal on nagu tehase tiimid ja asjad on ja siis nagu Yetis on ikkagi väga suur osa nagu tehnikal ka nagu oluliselt, ma tahaks öelda, mitte nüüd oluliselt, aga ikkagi suurem osa kui motogrossis. Mm-hmm. Et seal on ikkagi pildis ka nii palju kinni, et see kogu see ehitamine on nagu no, motogrossis võib võrdusmärgi tuua nagu külkorvi vahel, et no, mm-hmm. selles mõttes, et kõik asjad tuleb ise teha, kõik tuleb otsast lõpuni teha ise, sest no, kõik kuskil midagi teevad. Me oleme proovinud seda neid kõikide tehtud asju maailmast kokku osta, siis no, nendega ei saa ikka kuhugi. Et lõpp on ikkagi see, et kõik asjad tuleb teha ise, mm-hmm. kõik tuleb teha enda nagu nii, kuidas ise mõtled ja tahad, et siis need asjad nagu hakkavad toimima. Et see on nagu, see ei ole nagu lihtne, see testimine ja need testimise tunnid ja need asjad, et seal ei ole võimalik, Yeti ei ole võimalik nagu tünopinki panna. Mm-hmm. Et on olemas küll mingid vesipiduriga pingid ja mingid asjad, aga no, see on kõik niukene, tegelikult kogu tõde selgub kõik vee peale. Aga see, et nagu minna mingit pisikest asja testima, selleks on vaja kõik asjad kokku pakkida, on vaja kuhugi sõita, see on vaja ideaal tingimusi, on vaja siledat vett, on ju, see on vaja mind, on vaja Martinit, on vaja mõlemal peab aega olema. On ju. Mm-hmm. No, see on nagu ühe väikse asja testimine võtab tegelikult üli palju aega ja selles mõttes ka samal ajal ka raha. Et ja no, neid asju on lihtsalt, tuleb järjest ja et juba hea lihtne, ma olen ise kogu aeg mõeld seda, juba hea lihtne oleks, kui see karaas oleks kuskil nagu veekogu ääre peal, et siis oleks nagu neid asju palju lihtsam teha. Et ma ei saagi nendest meestest aru, kellel on 365 päeva vesi lahti ja garaas on ka nagu vee ääres ja nad ikkagi ei saa nagu hakkama. Sisuliselt võib öelda, et kui nii-öelda täis hooaeg, siis keset hooaega suurem roll ongi tegelikult kogu aeg testimisel, mitte niivõrd no, sõidukiiruse lihvimisele, tehnika lihvimisele, sõidutrennil. Ma arvan küll, jah. Väga erinevaid nagu lähenemisi, mida ma olen ise ka proovinud ja ütleme näiteks nüüd eelmine hooaeg, ma arvan, mul neid hooaja siseseid sõidutundi tuli tõesti nagu vähe ja peamine põhjus oli see, et ma peale esimesi võidusõite juba tundsin ennast nagu nii mugavalt Yeti peale kõik see oligi, ma olin nii vaba, et ma läksin Peipsis trenni, ma võisin, meil võidusõit on selline, kui väga, väga veab ja tuleb hästi pikk, siis on 20 mintine. Ja ma läksin Peipsis trenni, ma võisin 2x25 sõita niimoodi, et mul oli teise nagu 25 mindise moto lõpuks sükka tunne, et ma võiks 25 veel panna põhimõtteliselt, et nagu oligi kohati ei näinud nagu väga sellist suurt pointi sellel hooaja sisesel väga nagu raskel sõidutreeningul. Aga ütleme see testimise pool, kuidas teil see jaotatud on, et ma saan aru, et Marko põhimõtteliselt ikkagi sina paned nagu teed selle töö ära, enne, aga kuidas Martin testisõitjana on, et kas ta ütleb, mis tunnetus ta Yeti peal tahab saada või on ta ise ka nagu tehnilise poole pealt väga kaast oskab öelda, aga mis juppi on vaja vahetada või mida oleks vaja muuta, et kuidas teil see nagu jaotatud on? No, eks ta rohkem, aina rohkem ja rohkem tuleb kaasa sellega, et ta nagu jagab seda, et kindlasti ta oskab täna palju öelda nagu seda, mida on vaja muuta. Mm-hmm. Ja täna aina rohkem hakkab tulema ka seda, nagu, et millega need asju muuta saab. Ehk et lõppkokkuvõttes on see, et ega me õpime nagu mõlemad. Mm-hmm. Et see tase lihtsalt, kuhu me täna oleme jõudnud, see on nagu... See MM-i viiesaki saamine, see on üks asi. Sinna on jääl juhtumise korral saab niukse pool stockpilliga ka sõita. Mm-hmm. Oled lihtsalt õigel ajal õiges kohas. Aga kõik, mis sealt edasi juhtuma hakkab, see on nagu järgmine maailm. Et see, kui algul tundub, et sinna MM-il saad viiesaki, siis ongi nagu kõik korras juba, et nüüd hakkamegi panema. No. Siis tegelikult, no, kui ma täna tagasi vaataks, siis kui me esimest korda sinna viiesaki saime MM-il, siis
siis sealt edasi see samm, et lähme nüüd veel edasi. Tegelikult oleks meid pidanud ära lõpetama. Testimine teie maailmas tähendab sisuliselt ikkagi kõike, mis on seotud mootoriga. Et kui krossis sa testid amorte ja muide asju seadistust ka, siis jetis see kõik puudutab peamiselt ikkagi mootorit. See on nagu täiesti nagu... No. Täna ongi see, et kui kunagi sai mõeldud, oleks meil nii kõva mootor, et tahaks stardis esimesena minema, aga see mootor seda üksinda mitte kuhugi. No. See on kõik, absoluutselt kõik viimse nagu üks komponent on nagu kõik kogu need veevõtud ja pumbad ja impellerid ja nüüd täna juba kaasa arvatud mingid aerodünaamikad, et mingisugused tiivad ja mingid asjad, et see areneb nagu nii kaugel, et see kõik nagu mõjub lõpuks nii palju, et mõtlengi, et see on, tegelikult õpid ise ka nagu iga päev seda ja ma arvan, et seda surmani õpida, aga jah, et see ei ole nagu kaugeltki nii, et ainult mootor on see, mis sõidab. No. Ja mis selle seadistamise juures rolli mängib, mille jaoks või millest see oleneb, et kas iga ilmastiku olu on erinev, iga vesi on erinev, iga noh, on ta mere peal, järve peal, mis need erinevad faktorid rolli mängivad üldse? No, pigem on ikkagi see, et, no, et see, et sileda veega saada hästi kiire jätti endale, see ei tähenda seda, et nagu pärast esimest ringi, kui iga sile vesi läheb lainesse, kui seal on 15 võidusõitud peale, ja, siis pärast seda ongi vaja, et see jätt seal nagu lainele see vee peal ka sõidaks. Et see sileda vee peal sõitmine ei tähenda ja mingid ulmekiiruse numbrid, et need ei... See ei tähenda tegelikult mitte midagi, et see peabki seal nagu, ta peab nagu kombona toimima, et ta peab toimima stardi sirge peal, kus on nagu sile, kui on mingi järvevõistus on ja mere peal ei pruugi olla stardi sirge ka sile, aga ma räägin, mis järvevõidusõidust on ja siis ta peab olema stardi sirge peal võimalikult kiire, et saad esimesena ära keerata, aga järgmise ringi pealt on nagu olud täiesti teised on täielik chop on ja no, siis peab see pill ka kiire olema, et see, et sa leida see kompromiss, et ta nagu igal pool nagu sõidaks, see on nagu, see vajab nagu meeletuid tunde. Kas see tähendab siis ka seda, et testi ma lähete siis ideaalis võiks olla ka teised jätid vee peal, et sa ei testigi üksinda sileda vee peal? Kindlasti jah, me üritamegi pigem kui me teeme mingi muudatuse, mis võiks mõjutada nagu sõitmist rohkem või just sellist jõupoolt, siis me ikkagi üritame kindlasti testida. Noh, sihime siuksid kellaaegu näiteks männikul, kus on arvata, et keegi teine võiks trennis olla, et sellised soojad päevad peale tööpäeva, et minnagi võib-olla kui me käime lõunast, teeme oma sileda vee testi ära, et siis me lähmegi vahepeal käime lõunal ja siis lähme peale tööpäeva tagasi selles suhtes, kui on nagu, et on lootust selleks, aga ega see ideaalsete või selliste võidusõidu lähedaste treeningtingimuste leidmine on ikkagi praktiliselt võimatu. Aga põhitreeningud, kas teil on mingid treeningpunt käestis, on mingid teised kiired mehed, kellega te koos sõitmas käite või suuke põhitöö ikkagi teete nagu oma ette ära, et kui palju üldse kambas treenimist tugevatel näiteks jeti maailmas on? Ega see jah ei ole päris sellist Baker's Factory lähedast asja, me nagu siin Eestis kokku ei saa, kus oleks viis täpselt sama kiiret enda põhimõtteliselt on ju, et kindlasti, kui ma üksi sõitma ei taha mitte mingil juhul minna või siis äärmisel juhul, kui on laine, aga noh, see on ka küsitav, kas mingi suure lainega üksinda mere peale nende pillidega nagu on hea minna, et kindlasti ideaalis üritad leida siuks aja, kus keegi saab kokku tulla, et noh, Pärnus teine kord Jasmiin organiseerib mingid treeningpäevasid, siis üritan seal käia, ongi Peipsi ääres on selline punt, kellega saab sõita, et noh, seal suures plaanis nagu nüüd kindlasti oleks parem, kui oleks keegi, kes on sama kiire või natuke kiirem on ju ees, aga et nagu selle faktori täidab, ma arvan, üks kõik kes ära, et keegi võib alati see kõige kiirem olema. Täna oled sina teiste jaoks see, keda teised saavad püüda. Jah, et isegi kui ma seal treeni jooksul kellestki sõidan kolm korda mööda ühe moto jooksul ringiga, et siis need kolm korda, kus ma pean mööda sõitma, need on ikkagi minu jaoks sellised, kus ma pean korraks nagu tulema rütmist välja ja keskenduma sellel möödasõidule, et kindlasti on nagu positiivseid külgi rohkem sellel, kui kellegiga koos treenin.
aga inimesi kindlasti huvitab, et räägi üks treeningpäev, ütleme, sul on korralik treenipäev, milline see välja näeb, kas sa teed hommikul mingid muud treeni, siis lähed vee peale või mingi üks täis treenipäev sul välja näeb? Muidugi ideaalis hommikul sõidaks kuskil ratast ja siis läheks sõidaks jätti ja õhtul teeks jõudu natuke. Nii, et reaalsus, ma arvan, Eestis sellist kohta leida on suht keeruline, et selge on see praegu meil, noh, Eestis see infraeetiga sõitmiseks on niigi hea, et Austraalias näiteks, noh, näitena ma tean, ei tohi poisidki vette panna üldse kuskil, on ju, et meil on nagu selle koha pealt on okei, aga eks see hääle küsimus on ikka selline suhteliselt aktuaalne ja eriti Tallinna lähedal, on ju, kus meil ju reaalselt iga ranna ääres on mingi elamurajoon, on ju, et ma arvan, kui mina tahaksin nüüd sellise treening nädala teha, kus ma terve nädala käin kakumel sõitmas, siis ma võib-olla esmaspäev, teisipäev, kolmapäev saaks käia ja siis neljapäeval ei tohiks enam keegi käia seal sõitmas. Ma ei usu, et see on nagu nii palju seal käia saaks. Tõenäoliselt küll, jah. Et noh, sellised ongi, mis ma ise näen, mingid treeningkohad reaalselt Kunda, Peipsi, Pärnu võib-olla, aga noh, Pärnu on ka pigem sileveisi, mida liiga tihti ei taha, et... See on niisugune kogupäeva ettevõtmine, aga no ilmselgelt kaugel treenis käimine, aga mõtlen, kui sa lähed nüüd sinna vee äärde, kas sul on nagu mingi plaan ka, et ütleme, ma ei tea, ma teen 3x25 mingid sõidud või ma teen mingid kiireid ringe, kuidas teil see on? Ma olen jah pigem, just näiteks eelmise aasta näitel ma alustasin suhteliselt vara, suhteliselt külmaga, pigem keskendusin sellele madalam intensiivsus, pikemad sõidud, et ma eesmärk oli minna trenni teha 2x20 minti, et ma tean, palju on aga varasemalt endal oli selline arusaam või harjumused, et just kui lähed trenni, siis sõidad seal esimene alati selline pool soendus, siis proovid teha mingit 2x15 veel neljandaks setiks veel mingi selline 10-12, nii et aga ma arvan, et mulle sobib rohkem see, kui ma olen kauem nii-öelda vee peal ja vähem motosid päevas, et ma arvan, sükke 2x20 ja kui tõesti on nii nagu oli eelmine suvi, et need lähevad 25 minutiliseks, siis pole ka hullu, aga ma arvan, see on selline kõige aeg efektiivsem ka, et teeks need pausid on ikka või noh, sellisest motost sa ju võidusõidul sul on aega põhimõtteliselt hommikust kuni pärast lõunani taastuda, et kui sa lähedki, tahad 3 või 4 motot teha ühe trenni päeva jooksul, siis need 15-20 minutilised pausid nagu seal vahel ei aita, et kui lähed trenni, paned riided selga, teed 1x25 ära, siis puhkad võib-olla pool tundi 40 minti ja siis teed teise otsa ja pakid asjad kokku, et see on selline, ei lähe liiga pikaks ka need päevad. Sa enne ütlesid, suhteliselt vara alustasid eelmine hooaeg vee peal. Mis see kõige varajasem aeg on üldiselt, millal veele saab või mis te üldse mäletate, millal kõige varem olete olnud Eestis vee peal? Ma tahaks öelda, et märtsis ei ole olnud vist, aga 1. aprill on küll üks aasta, ma mäletan. Aga noh, need on ka sellised, et olude sunnil. Rohkem selline testimine ja ega sa tegelikult mingit sõidutunnetus sealt nagu ei saa, et sa oled ise nii krampis selle eti peal ja ainuke mõte on see, et ei tahaks vette kukkuda, sest vesi on 4 kraadi ja õues on 5. Aga puhtalt sõitmisel on suur vahe ka tehnikale ja sulle endale ka, et kas vesi on 4 kraadi või 24 kraadi? Kindlasti, jah. No seal 4 kraadi juures juba tuleb see selge, sul ma arvan, 4 minutiga on sõrmi väga hästi tunne, jalad hakkavad nagu tunnet kaotama, nii et see on nagu ebamugav, kui sa seal põhimõtteliselt oled käte ja jalgadega ainult nagu eetiga ühenduses ja siis neid asju ei tunne ka väga hästi, et see ei ole kõige sellise mugavam hetk, aga jah, ma arvan, et aprilli lõpust, mai algusest on selline, kus saab hakata reaalselt nagu sõidutrenni Eestis tegema. Kuidas need sõitmisvõimalused ajas muutunud on, kui sa 2000. algust või seda aega enda aega mäletad, kas siis võis vabamalt minna ükskõik, kuhu tahtsid põhimõtteliselt sõitma? Või on ikkagi ajas läinud ainult hullemaks? Ma tahaks öelda, et nüüd nagu isegi nüüd nagu on natuke mingi süsteem tekinud, et nüüd nagu on veel tagasi tulnud. Vahepeal oli see asi nagu väga keeruline, kui see nagu nii-öelda selline
sellel hetkel, kui meie sõitsime, oli nagu okei. Pärast seda nagu tekis selline, nagu iga üks võis endale minna jeti osta ja kudagi hakkas selline mentaliteet, need jeti mees oli nagu tohutu rahvavaenlane, see pärast, et kuskil inimeste vahel randades sõideti ja noh, see oli nagu niukene, tänu sellele see tõmmas nagu natukene minu mõelest kogu seda asja nagu maha ka vahepeal, et nagu niuke süsteem või reguleeritus on niuke asi nagu puudus, et täna on ikkagi ega noh, kõik, kes nagu spordiga tegelevad Eestis, kes ikkagi võistlustel käivad, ega keegi ei käi nii sama jetiga kuskil nagu rannas sõitmas. Et kõik käivad sõitmas nendes kohtas, kus on rajad sees, on ju täna on palju entusiaste, kes on ikkagi üle Eesti on ikkagi, noh, ma ütlen, meie nagu maa suuruse kohta kindlasti ma tahaks öelda, et meil on nagu maailmas kõige rohkem jetiradasid nagu kahtlemata. See on üldse mingit varianti ka, noh. Et meil on nagu tegelikult valikud Ruhu, nagu jube palju. Kohta, ja just, et meil on nagu kindlasti nagu väga palju erinevaid kohti, kuhu nagu saaks minna. No. Meie probleemiks on lihtsalt see ongi, et see võidusõidu pillil, mille nüüd järgmine samm ongi, et me peame selle eliga saama kuidagi tulla tagasi. See on selge, et täna kirjutatakse igal pool. Eile tulid just mingid, juba mingid jutud Prantsusmaast, kus seal on 24 mingid detsibillid tõmmatakse alla ja asjad. Et no, see on selge, see müra asi on nagu igal pool maailmas, et see kõik ju tahaks, et oleks elekter ja mitte midagi ei kuuleks. On, et, et noh, samas jällegi pealt vaata ütleb, et üli äge võidusõidu aega ikka kui nagu pille äält ka teeb, on, et siis on nagu, et kui Martin tuleb, siis on nagu ikkagi nagu tulevad ihukarad tõused püsti, on, teine sõidab mööda, et kuuled vees ahinata. Aga võistlustel on mingi mürakontroll teil ka või? No, või... noh, tegelikult mingid numbrid on ees, aga täna siiamaani keegi nagu mõõtnud ei ole. Et siiamaani see asi pole, aga noh, kindlasti see üks päev tuleb, et ma endale saadnud samamoodi see aasta nagu üks väikse ülesande ette, et me peame saama nagu me saaks palju paremini testitud mingid asju, kui me saaksime näiteks käia mere peal testimas kas või üksinda. Sest mere peal on laine. No, Männikule me saame minna, seal august, seal ei sega kedagi. Okei, mis siis, et 2-3 kilometrit eemal sõbrad ütlevad kodus, et nad kuulevad, et kui me testime. Aga seal ei sega see kedagi. Aga mere peal ei saa minna seepärast, et seal on kohe nagu eli küsimus, et selles mõttes me saaks palju paremini ja palju rohkem tööd ära teha, kui me saaks tegelikult mere peal testida. Et sellega tuleb nagu nii vaeva näha, aga no see tuleb nagu nii, see surub igalt poolt peale, see eli asja, et peame sinna mingi lahenduse leidma. Et... Sinu omal ajal sellist testimist ei olnud, siis sõidati ikkagi võrdlemisi stokpillidega või? No peast selles mõttes, et ma kõik lõpus hakkasin seal midagi ehitama, aga no see oli ka niisugune... Et nüüd kolbe sai ostetud ikka omal ajal ikka nädalasse ikka paar komplekti. Et selles mõttes jah, see kahe takti pilli ehitus on kadunud TK Lemsiga, vana Rotaxi mootorimehega, küll me pusisime lõpuks neid asju teha ja mäletan palju neid õhtud sai vedetud seal Männikul. Jälle oli pill koos, jälle läksime jälle Lempsiga sinna, jälle panid pilli käima, lasid mootori soojaks nagu kaasi põhja võõtsud, et käeksti koos jälle. Mõist tahtsin jõuda, et mitu kolib ära lasite koos. Ja siis loopisid asju ja tatistasid ja pritsisid natuke aega ja siis läks paar päeva mööda, siis võtsid jälle lahti ja siis läksid jälle raudsepöörd, tellisid uued kolmid jälle ja läksid edasi. Aga üks asi, mis minu jaoks jeti sõidus väga huvitav on, et seda püsti see jetiga, et see stardi protsess, et rääkige see natuke lahti ja siis kas seda nagu treenida ka saab, teete te trennis ka midagi, et see paremini sujuks, et kuidas see asi toimub? Vaatepunktis stardiprotsess, ma reeglite järgi pean kaks jalga maas olema, eitan just kui siin keha kõrval on ja siis peamine hoida mul isa, ta on teisel pool. Kui sügavas vees see toimub, see on mingi määrgat, kuhu maani vesi peab ulatuma või? Isenest vist kuskil seda kirjas ei ole, aga no, selline tavaliselt on üle põlve kuni puusani on selline ekstreemne juba, kuhugi sinna vahemikku ta jääb. Siis kas on lipuga, fooriga, tavaliselt kummiga. Sel hetkel, kui nii-öelda kumm meest läheb, siis ma võin ühe jala, kas või mõlemad, aga ühe jala tagumise ma siis tõstan põlvega renni. Teine jalg jääb mõneks ajaks taha
nii-öelda vette lohisema ja siis sirge peal mingi hetk tõmban teise jala peale ja tõusen seal sirge keskel püsti. Aga isa, see, mis sina pead tegema seal stardimomendil? Et... No seal on nagu see asi tegelikult, et mida rohkem sa nagu stardi joone peal suudad pilli kinni hoida, noh, et ikkagi mingisugune pööre võiks olla nagu peal, mingi vedu võiks juba nagu peal olla. Okay. Selles mõttes, et see on niisugune nagu tunnetuse küsimus, et kuidas sa nagu lähed. Et see on nagu Martin natuke rohkem kaasi paneb, aga seda nagu lihtne kinni hoida ei ole. Et tahab käest ära lipsata päris lihtsalt. Eriti nagu, vees, ma kujutan ette. Sellega nagu niisugune valestardi moment on ka jälle nagu lihtne tulema, et seal on nagu... Eks ta niisugune triki on, no, et see on ka niisugune aastatega lihvitud asi, et eks ta nagu kogu aeg läheb paremaks. No. A trennis proovite, harjutate seda ka? Tuleb. Tuleb jah suht palju just ka testimisel, et kui sa midagi ikkagi testid seal veeliini juures, siis tavaliselt me testime starti ka ja ma arvan, see oli... Maksimaalne nullist kiirendus. Jah, et no, iga kord ikkagi, kui midagi testime, teeme sellist 2-3 starti, et sealt neid kordusi tuleb iseenesest päris palju, et ma arvan, niimoodi otseselt starditrenni võib-olla teeme enne võidusõitu ka mingi 5 plus starti seal päev kaks enne kui võidusõit algab, aga niimoodi, et nädala sees läheks trenni ja teeks eraldi starditrenni, siukest ei ole, et eks see tulebki seal testida ka suuresti. No treeningute koha pealt üks küsimus on veel, ma tean, et enamus pulsivööd muidugi vees ei toimi, on, aga sa oled ikkagi rohkem eti peal, kas sul pulsivöö ja pulsikell on ka trenni ajal peal või võistlustel, et Vööd ei ole. Mul on nüüd, mida ma olen kasutanud, on see Whoop. Hea valik. Sul on see kallim bänd ka. Vana versioon, aga rihm on. Aga jah, seda ma olen hoidnud, et ta küll mingi hetk kippus seal ära kaduma ja siis mul korraks jäi selle subscriptioniga väike auk vahele, aga nüüd ma võtsin uuesti ja vaatasin, nad on natuke Ma ei tea, Jasmiin minus kaotas ka 3 tükki vahepeal ära, et ta on vist kirjutanud neile supporti ka, et nad on natuke sealt võtnud mingit infot ja nüüd neil olid sellised mingid silikonist sellised võrud, mis käivad siia peale, et siis peaks saama nagu trenni ja sõidu ajal ka peal hoida ilma, et ära hakkaks No see rihmi annab vees järgi nagu või läheb suuremaks, et aga mis sa oled näinud seal, ütleme mingi korralik võistluspäev, et mis need pulsid ja asjad sõidu ajal on, et Sest välja näeb see ikkagi nagu füüsilist, ikkagi nagu väga intensiivne, jah? Ma arvan, et mul sõidu ajal on ikkagi keskmine on natuke üle 160 ja noh, maks on sinna 175-180 kindlasti. Aga no oled võrrelt ka, et ongi laines, et siis on ikkagi oluliselt kõrgem ka või oleneb pigem, kui palju on intensiivsust kurvid asjad, et mis seda mõjutanud on? Ma arvan, jah, kõige rohkem on sõike... Ja kui palju ma nagu ennast pean suruma või kui mugavalt ma tunnen ennast, et mul trennis on kindlasti madalam just sellepärast, et ma polegi sellist nagu sportlikku pinget, et ma tunnen ennast nii mugavalt ja isegi kui ringi ajad või kiirus on nagu sama, siis ma teen seda kõike palju nii-öelda sujuvamalt või nagu seda voolavust on rohkem, et siis... Adrenaliin on kümmelööki juurde. Jah, täpselt. Seda ma olen isegi, et mul on nagu lenksu peal kell ja seal on MM ja Eesti vahel on mingi 20-30 lööki, et see on nagu ulme, mida peas suudab teha, et ma kujutan ette seda täpselt samamoodi, et aga... Ma olen hommiku randa juba, mul on 130. No mul on kõike 100 on kindlasti hommikul juba, kui koosolekule minna, isegi võidusõit on kella 12 aega juba 8 oled rannas. Aga siin kohal võib-olla jõuamegi see, et milline üldse võistluspäev välja näeb, et enne ütlesid, et see on kogu päeva üritus, et kui see välismaal võistlus, et kus te vahepeal olete või kuidas see kogu päev välja näeb, et see on sain olnud 2 või 3 sõit on tavaliselt, on ju? Ja no, need on väga erinevad formaadid, et Eestis meil on ütleme ühepäevast võidusõidud 2 sõitu, on ju, see ongi hommikul oled 8 rannas, siis tegelikult on, noh, ongi tavaliselt 12 poole ühe aeg on esimene sõit, siuke 4 aeg teine sõit. Enne sõite on, kuidas teil seal on, vabatreen, kvalifikatsioon mõlemad või? Vaba trenn peamiselt, jah. Eestis kindlasti ainult, et kui me nüüd tuleme selle ametliku MM-i juurde, siis seal on selles suhtes nagu pikemad päevad, et minu arust kas hommikul, seal on alati hommikul hästi vara koosolek, no mingi iga päev 8 kindlalt juba kuskil koosolekul, siis on justkui mingi paar tundi pausi, siis tuleb vaba trenn, see on jälle mingi paar tundi pausi, kus nad teevad mingid oma tegevusi, mingid meedia asju, on ju. Ja siis kuidagi hakkavad need sõidud pihta ja siis on jälle paus ja siis on, ma ei tea, kas õhtul on teine sõitu kuidagi. Siis ongi see ametliku MM-i
nii-öelda bokside setup on selles suhtes hea, et kõigil on oma telgid nii-öelda korraldaja poolt pandud, siis kuidagi eraldatud, et seal nagu rahvast väga ei liigu, et seal selli suht tavaline, et kui MM-il, kui me sõitsime siin paar aastat tagasi, et käid boksi vahel ringi, siis sõitjad kõik magavad kuskil lebamati peal seal telgi all. Aga jah, sest see oli kuidagi selle koha pealt, ma arvan, nii tehtud ka, et nad olid veits eraldatumates kohtades ja ei olnud sellist melu seal ümber. Aga nüüd see World Series, see on üldjuhul nad ikkagi võistlus toimud sellistes kohtades, kus on restoranid kõrval, mingid linnakeskused üpris lähedal, et noh, Tai, me oleme Pattaya kõige turistipiirkonna nagu A-sektoris. Aga need on selle koha pealt ka natuke teistmoodi võidusõidud, et seal hommikul nagu mingit koosolekutega vabatrenni ei ole, et see World Series formaat ongi selline, et tavaliselt reedel on trenn ja siis laupäeval kaks sõitu, pühapäeval kaks sõitu, et kui sa laupäeval lähed paar tundi enne sõitu kohale, teed seal ettevalmistused ja siis tuled sõidust tagasi, korraks taastud telgial ja läheb teine sõit ja peale seda saad tegelikult minna hotelli tagasi puhkama. Ootamist on päris palju, see sageli mu enda näitel see passimine on palju väsitavam kui sõitmine ise. Kindlasti jah, et see tegelikult ongi võibolla selle World Series formaadi juures kõige parem, et Poola võidusõit näiteks minu juurest oli enam-vähem selline, et esimene sõit lõppes, siis läksidki kuskilt, võtsid sealt mingi söögi Poolas, me sõime mingit lõhe ja riisiga kuskilt sealt tänava mingist putkast ja sõid selle ära, tegelikult läksid telgi alla. Vaikselt hakkasid vaatama juba, mis sõit käib ja tegid endal mingid joogid asjad valmis ja põhimõtteliselt hakkasid riidesse panema, et see nagu läheb kuidagi kiiremini, kui see ametlik MM on selline teine kord isegi, nad tegid kuskil Emiraatides sellist formaati, et seal F1H2O sõitis vahepeal, et meil oli nagu ala kolmapäeval oli esimene sõit ja siis neljapäeval oli vaba ja siis laupäeval olid veel mingid sõidud, et see oli täitsa nagu ulme. Räägi see sarjade ja võistluste hierarhia korraks lahti, et kui me krossist teame, on Eestikad, Euroopakad, MM, USAs on AMA. Kuidas jeetisõidus on? Mis need erinevad tähtsamad sarjade ja võistlused üldse on? Ma tookski võibolla selle, ongi mainin nagu palju ametlik MM ja just kui see World Series, mis on nagu kõige rohkem paraleelsed praegu, et ma arvan kõige lihtsam ongi see AMA Supercrossi ja nüüd selle World Supercrossi nii-öelda näitel tuua see paraleel, et World Series tal ei ole õigust just kui anda MM-tiitlit välja, aga ta on selline ajalooliselt olnud nagu kõige. Prestiisi mõttes on nagu kõvem. Kindlasti jah, et seal üks etapp on see Lake Havasu World Finals nii-öelda, mis on toiminud just kui mitteametliku MM-ina juba mitukümend aastat. Et see on jah, kõik tänaseks päevaks ikkagi kõik nii-öelda tippsõitjad sõidavad seda. See ongi amaga nagu suhteliselt kummalgi pole nagu ametliku õigust anda mingit tiitlit välja, aga kõik sõitjad nagu väärtustavad seda rohkem ja teavad ikkagi, kumb nii-öelda päris on. Ametlik MM on, seal on olnud ka aastaid, kus nagu kogu eliit on seal, aga nad on endale natukene nagu karuteene teinud viimastel aastal selle korraldusliku ja mingi promootorite poolega, et nad tihti hõikavad välja mingi võidusõidu ja hiljem muudavad seda või tühistavad, et sellisel mitte täieliku professionaalina on suhteliselt keeruline istuda kodus diivani peal, käed põlvede peal ja oodata, et nüüd promootor saadaks meili, et kahe nädala pärast võistleme kuskil Indoneesias. Ei ole võimalik paljudele. Sa ütlesid, et suurtel võistlust on kvali ka, et kas see on siis mingi võidusõiduga ja mis sellest oleneb, et saad sa mingi sisekurvipoolse stardi või kuidas see protsess käib? Jah, see on suhteliselt nagu levinud teema olnud meil juba palju aastaid siin jeetispordi juures, kuidas seda live timingut nii-öelda teha, et ametlikul ongi sellel WIMI MM-il nii-öelda see toimib kvalifikatsioon, kus siis sõidetakse ringi aega. Aga seal, ütleme, see mingit andurit, nii palju kui seda proovitud on, need ei tööta vees või need jäävad liiga kaugele. Et siis süsteem toimub niimoodi, et seal laua taga
kaks neidu istuvad, kes mõlemad vajutavad ühte nuppu ja siis nad proovivad võimalikult samal ajal vajutada ja siis nende kahe nuppu vajutamise umbes keskmine arvestatakse sealt. Ehk siis see peaks andma nagu kõige täpsema ringi aja tulemuse, aga ühesõnaga kogu see ajasõidu nagu valiitsus jääb selle taha, et millal üks neiu kuskil tornis nuppu vajutab. Ja äkki Martin võib panna kiiremini ära. Millal sa sealt finishi väravast läbi lähed, et sellepärast seda seal World Series meil ei kasutata ka, et tavaliselt esimene start on ikkagi loosiga. Aga siis, kui sa saad hea loosi või saad selle kvali tulemuse, mis sa valid, et ongi, kas sisekurvi lähed rohkem või vaatad, et keskelt oleks laugem kurv, mida selgid? Tavaliselt jah, ikkagi sees, kõige sees. Meil on üldjuhul startid on ikkagi kahe koridoriga, et osad lähevad siis pool punti läheb alternatiivrajale sisse, pool läheb välja. Siis mõlema värava nagu kõige sisemine on selline meelispaik kindlasti, et mida nagu ei taha on see, et sa oleksid seal kuskil kellegi vahel. Ma ise alati, kui ma olen selline kolmanda-neljandana saan valida, siis ma eeldusel, et sisemised kohad on kinni, ma pigem lähen siis juba välja, kõige välja, et mul oleks vähemalt üks pool tühi. Seal vähemalt on... Meil on nagu krossiga selles suhtes erinevus, et seal nii-öelda rada otsa ei saa. Yeah. Et sa võid kalduda välja üpris pikalt ja lihtsalt kui on mune, siis seal saad peal hoida ja paljudest lihtsalt nagu sellega mööda sõita. Et... No siin kindlasti paneme siia episoodi peale ühe klipi ka. Sul eelmine aasta Poolas oli üks stardi vahejuhtum. Räägi see lahti korraks. Mis seal täpselt juhtus? Sa said karistada selle stardi eest? Jaa. Sain kahekohalise karistuse, see on suhteliselt harukordne ja oli, kui ma sõidu võitsin tegelikult suht veenvalt. Mis võistus see oli? See oligi selle World Series esimene etapp ja siis kolmas sõit nii-öelda. Ja siis protokollis oli kolmas koht, mis oli suhteliselt üllatav. Ma protokolli nähes ei osan nagu ühtegi põhjust oma peas mõelda, mille eest see karistus võiks tulla. Kui ma sekretariaadist küsisin, et mille eest see penalt on, nad ütlesid, et ei hoidnud liini stardis. No, see on minu jaoks selline suhteliselt absurdne otsus, et okay, seda ma arvan, on väga hea tahtmise juures võimalik tõlgendada niimoodi, aga reaalsuses neid... Sõksed olukorrad on igapäevaselt. Neid on... No igas stardis võibolla ei ole, aga igas teises. Siin videos tegelikult on näha, kuidas alguses korraks just kui vasakult põrkad vist kaasvõistega kokku ja siis su suund nagu läheb sirgelt, võibolla kergelt paremale. Kumb see probleem oli? Kas see, et sa vasakule algul läksid või see, et sa lõpus nii-öelda hoidsid oma joont paremale natuke? Nende hinnangul see, et ma läksin vasakule alguses. Aga kui seda videot nagu lähemalt vaadata, ja võrrelda Kevinit, kes ei olnud siis minust vasakul, vaid veel üks koht vasakule, ehk siis selle välimise stardivärava kõige vasakpoolne, võrrelda tema trajektori nagu sisemise stardivärava kõige välimisega, siis minu arust on suht selgelt näha, kuidas Kevin sõidab palju rohkem paremale, et nagu meil pidigi seal ruum otsa saama selles suhtes. Kuidas üldse eetisõidus, kas sellised kontaktid ja kokkupõrked on tavaliselt sõidu ajal? Kas need tuleb ette ikka? Sellised... Suuremaid T-bone möödasõite võibolla näeb harvemini, aga ja eks need nüüd üritatakse likvideerida ka, et paar aastat tagasi veel oli sõike, kus tundus, et muud moodi ei saagi möödasõita ja siis osad sõitud hakkasid nagu natuke liiga julgelt neid asju rakendama, et suht hoolimatuid lükkeid tegema, et nüüd nagu rõhutatakse meile rohkem seda, et me oleme just kui kontaktivaba sport, aga see on selge, et neid hetki tuleb ikka ette ja mingitel hetkedel, kui pamper on pamperiga koos, siis see ongi võidusõit, et sinna ei saa midagi parata. Aga need kiirused, kui suured need, ütleme, ma ei tea, ongi seal mingi, sa rääkisid, et mingi aeg T-boneiti kõvasti on, et kus seal on mingi, lähed kurvi sisse, keedub see külje pealt, need kiirused on ikkagi seal ju päris karmid kurvi sisse minnes. Eks see oleneb, mis koha peal see T-boneitakse ka, et kui see on peale pikka sirget, mida on ka juhtunud, siis seal kindlasti võidusõidu ajal kiirust on ikkagi 100 pluss kilometrit tunnis. Ma just kujutsin enda peast seda, et kui see pauk seal käib. Ma arvan, et mugav ei ole ja eriti see, et see ei ole kuidagi kaitstud ka selle eest, et kui tullakse jalgadesse põlve puus, seal on need kohti päris palju, mis võid aiget saada. Vesi tundub pehmes, veega kokkupõrge. Suure kiirusel.
Aga Yeti poole pealt, et on sul mingid sõite ka, et kus keegi tulebki külge ja kas seal on midagi ära ka lagunemas, et ongi, et ma ei tea, käid kokku seal kellega sõit võib nagu poolel jääda või pigem on siis niisugune lollikindel süsteem, et peab vastu? Ei, kindlasti sealt on... Üks variant on, seal on auk üle peal sees või on, see on nagu kõige, noh, meil ei ole küll tuhi opand, on ju. Et nii hullust oleks läinud, aga mingil aastal oli meil, mäleta, kuskil Urvaatia Euroopakadel, kui keegi sõits külje pealt sisse, ka pott tuli pealt ära. See oli just nagu mingi esimesi nagu Euroopakate, kus Martinil oli nagu väga-väga hästi läks, mingi suur laine oli, ta oli nii ilgelt hästi sobis ja üli hea koht oli ka, siis äkki ma vaatan ka potti peal pole. See kütti seda silma ka potita. Ma arvan, see oli esimene aasta äkki, kui ma GP klassi nüüd sõitsin ja esimene võistlus ka. Siis mäletan ise suht hästi julmalt suur laine oli tõesti. Ja ma arvan, ma olin sealt... No, top 5 kanti ja mul selja taga oli siuke mees nagu Alberto Monti, kes on sõitnud, ma ei tea, 30 aastat ja just tuntud kui see vend, kellel nagu laine peal omal ajal vastast ei olnud. Tolle hetkel ta veel nii vana ei tundunud ka, et ta just kui kuidagi aeglane peaks olema, et siis selle laine peal just see kogemus maksab palju, et mul endal oli nagu mõtlesin, et kui suudaks Monti ära hoida sellistes oludes, et siis oleks nagu vabšöö kõva. Siis mäletan, see kapott oli pealt ära ja mingi eelviimane ring natukene hakkas seal vett minema õhufiltrisse ja siis viimane ring oli sõike, kus tagasirgel korraks nagu täitsa pille poos kinni ja siis Monti sai mööda ja ma lõpetasin tema taga. Aga sa ütlesid, et keres see võib auka sisse tulla käite ikkagi suurtel võistlustel on kaks pilli kaasas kogu aeg, et sellist varianti ei jäta, et seal ongi vaja hakata tervet kere vahetama või midagi? No jah, see aasta käisime esimest korda, nii olime nagu sellel nagu suurel tiirul, nii võib öelda siis USA's ja Tais niimoodi, et meil oli kaks pilli kasas, aga et ega see on nagu lihtne mõelda, isegi kui see pill on olemas, et siis on nagu lihtne, et selle pilliga sinna minna, aga tänase maailma juures see transport in nagu on lihtsalt nii ulmekallis on see pilli vedu sinna, et noh, eelmine aasta me proovisime korraks midagi laevaga saata ja siis istusime seal Tais 3 nädalat, ootasime pilli ja siis pilli jõudiski siis, kui võistus läbi oli, et noh, seda konteinerit on veel kõige ebamugavam maksta nagu siis, kui sa isegi seda lahti pole saanud teha, et paned kodus kinni ja siis tuli töökoja ukse, et konteineri, see sama mees, kes ära viis see konteineri autoga, tõi tagasi, ütles, noh näe, minu pandud plomgi on peal. Konteineri oli vahepeal lihtsalt Tais käinud, kui oli peaaegu 6 kuud kadunud olnud. Üks Soome sõber ütles hästi selle kohta, et oli vähe kallim see talve säilitus nagu Eetil. Talve garaas oli vähe kallim. Et lihtsalt, noh, ma ütlen, näiteks, kui mingitest numbritest rääkida, see aasta meie kaks pilli plus üks soomlaste pill, mida ma siis nagu transportisin või aitasin transportida, siis noh, selle 3 pilli nagu vedu siit USA'sse ja USA'st Taisse ja koju tagasi maksis peaaegu 34 000, noh. See on nagu, noh, see ongi lihtsalt nii aige number, et see ja noh, ja seal tarvestades ka, et kui 2 pilli oleks viindega, ta siis ei oleks olnud, et jagad 3-ga selle, et see transa hind on nagu nii hull, et mõnus on muidugi, kui 2 pilli on kaasas, aga see aasta juhtus ka nii, et oli 2 pilli kaasas, aga ta isika sõita ei saanud. Aga ma olen seda ka mõelnud, et te lähete, saadate pillid sinna, on ju, mis te koha peal, ma ei tea, jõuad Taisse, kas sa võtad siit mingi bussirendid või kuidas te nagu edasi selle võistlustehnikaga seal tegelete, et kuidas see sinna võistluskohta saab ja kuidas te tagasi, et mis moodi seda nagu kunnit, et mõjuta ette, et see logistiliselt on nagu päris julm ettevõtmine. See on jah, ma olen ise nagu plaaninud tegelikult, et läbi aastate see jettide transporti lugu, kuidas nad on ära kadunud ja kuidas nendega on mingid asju juhtunud, et see tegelikult ma saaks päris nagu niisuguse arvestatava paksusega raamatu ja päris naljaka kokku kirjutada sellest, et seal on nagu, noh, täna teevad need asjad nalja, mis tagantjärgi mõeldes, et jah, eks ta see, noh, see konteineriga saatmine on selline, siin vahepeal need laevad ju tegid, noh, ma ütlen, eelmine aasta oli konkreetselt, noh, laev sõitis kohale põhimõtteliselt Pattajale,
aga lihtsalt 100 kilomeetrit enne sadamat palju läks ja jäi ankrusse lihtsalt. Me olime kaldal põhimõtteliselt, vaatasime selle telefoni pealt seda äppist, no, kuidas laev seisab lihtsalt. Siin selle koha peal seisab, aga ei tulnud kaldale, no, ei tulnud ja kõik. No. Sa ei saa laeva liikuma panna. No. Me proovisime Singapuris maha tõsta teda vahepeal ja seda konteinerit, et sealt autoga tuua. Ja, no, no, ime asju, mida on pidanud mõtlema nagu välja. Aga no, need asjad ei tööta, aga no, muidu jah. Selles mõttes, eks aastatega nagu õpitud USAs on oma süsteem, tuleb pill sinna avasusse välja, oleme ka ise kuskilt LA-st nagu peale võtnud seda, et oleks odavam, et tõstad kastikasse selle pilli, no siis, siis no, jälle, see päev ju ei saa seda tollist kätte, kui sa plaanid ja no, need aegumad asjad on, et siis keegi midagi ei tea ja noh, mõtlen, need lugusid on nagu nii palju, et aga igal maal omat moodi, et seal nagu seal USAs oma süsteem ikka peab autole mingi käru rentima ja nendega saab neid seal liigutada ja see aasta meil oli Tais ka nagu auto rentitud, et muidu seal Tais on nagu suhteliselt käejala juures, proovid sätida need elamised asjad niimoodi, et kas või saab käsitsi liigutada need asjad. Aga kui suure varuga sa saadad, ütleme, ma ei tea, sul mitu nädalat enne võistlust sa pead selle juba kõik asjad teele panema, kuidas sul see on? Ja nagu peab, nüüd see kord me tegime lennukiga, sest ma eelmine aasta ma vandusin endale, et ma kunagi ühtegi konteinerisse enam laevaga ei saada enam ühtegi asja, et siis ei ole mõtet seda teha, no. Et see oli kõige valusam. Me olime mingisuguse mega meeskonnaga, kõik tulid peredega ja kõik tulid sinna võistlust vaatama ja läksime justkui nagu puhkama ka ja siis nagu esiteks ei saanud nagu puhata see pärast, et iga päev on justkui tuleb ei tule, mm-hmm. Nüüd, 3 nädalat olime seal, aga midagi ei toimunud, et see on nagu kõige hullem veel, et aga noh, niimoodi lennukiga saad, see ei ole üldse nagu midagi, see nädal aega enne paned minema, on need asjad kõpsti kohal, et kui kõik asjad nagu toimivad, siis nagu käib väga ruttu kõik. Aga sul on endal kõik kastid asjad nüüd nagu olemas, et sa lihtsalt laed asjad valmis, paned kinni ja annad ära, et see on nüüd nagu lihtsamaks läinud. No, teinu muidugi, seda on nii mitu aastat on neid asju tehtud, et see on nagu midagi, see täna nagu mingi maailm ei ole, täna on lihtsalt vaja kinni maksta see kõik. Mm-hmm. Kõige suurem osa. Ja, see kõige suurem osa, ja see muidu on lihtne. No, võistlustel on palju rääkinud üks asi, ma olen siin Instagramis jälginud ja teil on nagu tundub hästi selline ühtehoidav kommuun nende võistlejate vahel, et kuidas ettispoolis, on seal mingit rivaalitsemist ka või pigem saate kõik hästi läbi, toetajate üksteist, annate nõu, kuidas see üldse toimib? Kindlasti ma arvan, see on nagu igal spordialal, et ma arvan, ongi siin tuua mingit paraleele, mis teie episoodi või saatega kokku lähevad, et siis isegi kui Roxen ja Sensurulo tegid koos trenni, siis ma arvan, võidusõidupäeval nad ikka olid oma ette hoidvamad. Selles suhtes meil on kindlasti samamoodi, et paljude konkurentidega ma olen niisama ikka 6 korra kirjutad WhatsAppi, küsid, kuda läheb, mis teed, mis plaanid, on ju ikka selles suhtes räägime ja saame hästi läbi, aga ütleme, võidusõidu nädal ja need päevad on sellised, kus nagu liialt juttu võib-olla rääkima ei jää, et naeratad ja tšau ja kõik see, aga ei kindlasti, see on selline väikese spordi võlu võib-olla mingil määral, et kas või Poolast tuua üks selline nagu huvitav või tore lugu, et siis oligi see peale kolmanda sõidu seda karistust, kui protokoll välja tuli, ma olingi, just olin Nachoga, kes tol hetkel oli minust nii-öelda kokkuvõtte seespool sellel etapil, nii olin temaga parasjagu seda sama lõhet söömas, siis tuli protokoll välja, siis ta ütles, et no, et mis sa istud, on ju, et ma panen sulle kas või kui take away boksi, et sa mine räägi seal sekretariaadi suuri välja, mis seis on, on ju. Ja siis kui tuligi välja, et see karistus nii-öelda jääb, siis enne 4. sõitu Rafael Maurin, kes praegu võitis kogu sarja, et siis ta tuli ka minu juurde patsutes ja ütles, et see 4. moto on nagu sinu, et go win your moto, et see on nagu vähim, mis sa väärt oled. Kas Yeti maailma karussellis mõni selline Barcia tüüpi paha pais ka on? Ma ei teagi. Siin on see image on olnud nagu erinevatel sõitjatel võib-olla läbi aastate, et vahepeal see mingid 3-4 aastat tagasi korraks just kui Kevin Reiter oli siuke, kes nagu liiga tihti hakkas pihta saama kõigile. See on nüüd põhjused olid võib-olla teadmata, aga nii mulle euroopakatel, kui USAs kellelegi teisele, kui siis veel oli neid lugusid, kus mingitel kohalikel võistlustel, et
aga noh, mina nagu teda ei... Minu jaoks ta on selles suhtes puhas sõitja, et see oli minu jaoks natuke üllatav, aga ma arvan, et ei, me üritame ikkagi hoida seda võimalikult kontakti vaba ja see ongi see, et need asjad, millega Barcia Supercrossis nagu ära saab, et siis meil, ma arvan, kohtunikud hakkaksid juba mingid karistusi rakendama. Enne me korra küsisin nende võistluste hierarhia kohta. Üks teie tähtsamad võistluse toimubki Tais. Räägi lahti, mis võistlus see on, miks just Tais, miks selline koht on valitud või mis selle sinna viib, on see raha või? Raha kindlasti, ma olen üks suurimaid põhjuseid, nii-öelda Thai Airways on seal olnud läbi aastate peatoetaja. Nende jaoks kindlasti väga oluline seda turismi seal nii-öelda edendada. Aga noh, kui sa võtad selle Aasia ja Thai nagu spetsiifiliselt, siis Yeti sport on Thais nagu väga, väga hinnatud ka selles suhtes, et neil oma riigi meistrivõistlust, mis toimuvad, saavad päris palju tele-eetrit seal kohalikes telekanalites ja see on nagu natuke teine kultuur kui meil siin, aga jah, ta on ajalooliselt Kings Cupi nime all, toimus seal kuninga sünnipäeva väga lähedal. Eelmise kuninga siis nüüd peale eelmise kuninga lahkumist on ümber nimetatud nii-öelda World Cupiks. Aga tänaseks päevaks reaalselt on selle World Series viimane etapp ja ongi just kui eraldi World Cup ka, et see ongi natuke arusaamatu, mis hetkel keegi ennast siis maailmameistriks võib kutsuda seal, et ajalooliselt on USA nagu see koht olnud. Nüüd on just kui see koondsari, mis nagu minu jaoks on, selgitab kõige selgemalt maailmameistri. Tai võitja on alati selles suhtes Kings Cup winner, et see on kõige minu jaoks kindlasti kõige ihaldatum ja selline kõige tähtsam tiitel, et isegi kui see on seal sarjas sees, siis Tai võit eraldi võib-olla tähendaks isegi rohkem kui kogu üldsarja võit. Anna suurtest võistlustest rääkida, et sõitsi, mis sulle tähendab, aga kus see on, kus kõige rohkem rahvast on, mis kõige rohkem kajastust saab, see on samamoodi siis see Kings Cup? Jah, ma arvan küll. Selle aastane või nüüd eelmise aasta lõpu Kings Cup oli Euroopas, Ameerikas, Aasias igal pool minu arust päris paljudes telekanalites isegi laivis. Ja noh, pluss siis see, et Eurosportis on alati kuu või paar hiljem selline tunni aina kokkuvõte nendest kõigist World Series etappidest, et see ongi nüüd nende eesmärk ja see World Series on ka just kui ikkagi organiseerib seda kogu see sama punt, kes seda Thai võistlust korraldab, et kõik see tuleb seal Thai poole pealt kogu see rahastus ja nad ongi nagu võtnud endale just kui mingis südame asjaks, et kogu see World Series saaks siis nii-öelda ühtset kajastust. Kuidas Thais tingimused mehaanikute silme läbi on? On seal ideaalsed tingimused või on keerulised olud või? Thai on selle koha pealt nagu alati, mina ütlen alati seda, et kõik on võib ideaalsetes tingimustes või ideaalne kõik olla, aga lähed Thaisse, siis Thai ületab alati, et selles mõttes, et see on nagu ka seda aastat. Inimesed või loodus siis? No ma ei tea, Thai on Thai, nagu seal juhtub sellised asju, mida nagu mujal ei juhtu, nagu see on nagu... Ja no pluss kogu see võidusõit on, see on selge, see peabki olema kõige ihaldatum tiitel, mitte ainult sellepärast, et noh, kui korra siin lüppasime mingist rahast ka niimoodi üle, no see on ainuke koht, kus üldse mingit raha makstakse. Ja et mitte sellepärast, aga Thai võistlustingimused on alati nagu kõige raskemad, selles mõttes, et see on meri, seal on suur rada, seal on väga niisugused lained, mida ei ole nagu kuskil mujal, et see on nagu kõige ette arvamatum koht minu mõelest üldse. Plus see, et seal on nagu üli soolane vesi, mis teeb väga palju paha, võin selle aasta kogemusest öelda. Millele siis kere või mootor? Ei, no selles mõttes kogu nagu elektroonika pool ja see, no selles mõttes seal juhtub sellised asju, et no seda kui nagu
natuke spetsiifilisemalt kellegile hakata seletama, kes seda nagu jagab, kas siis nagu uskumatudesse kohtadesse ronib see soolavesi niimoodi, et seal see üllatus ja siin võid kuskilt leida niimoodi oksudeerunud mingisuguse asja, et see, et noh, niimoodi nagu tundub, et sinna küll sisse ei ole võimalik minna mingil veepiisal. Mm-hmm. Et see aur ja kogu see asi, et see, noh, mõtlen, kuidas ma praegu pillid on kodus, et ma võidusõidu pilli võtsin praegu lahti. Me käisime pärast seda, kui ta viimast korda oli soolases vees, käisime järve peal teda pesemas. Noh, mageda veega sõitsime läbi selles mõttes, et seal ju, kui seal loogiliselt, kui seal on soolane vesi ja sa sõidad mageda veega läbi, siis sinna ei tohiks kuhugi seda soolast vett jääda. Plus see, et sa oled silindrid lasnud, õli täis, kõik asjad. Praegu võtsin selle mootori lahti ja kapoti alt on pestud kõik mageda veevoolikuga, pesuainetega, kõikidega ja lõppkokkuvõttes on ikkagi see, et ma tegin, võtsin blokikaane pealt maha, siis üks silindr, millel oli klapid olid lahti, seal tuleks, kolvi pealt oleks võinud võtta niimoodi ja niimoodi teha lihatükki peale nagu otse. Reaalselt sool oli kolvi peal. Kus ta sinna tuleb või kus ta sinna saab? Teda on õhus nii palju või? Ja, me oleme pärast seda teinud ju palju asju, mitte et oleks ta võtnud sealt veest, sealt soolasest veest ei panna kasti. Ja ta tuli suht ruttu lennukiga praegu meil nagu tagasi. See oli nagu kohe sai lahti võtta ka ja ikka seda soola on seal nagu nii palju. Et see on nagu, tähendab seda, et see nagu kõik, mis sealt poolt nagu tuleb, kõik asjad tuleb laua peale lahti võtta, uuesti puhtaks pesta ja üle vaadata, et see kindlasti mingi lihtne koht ei ole. No. Ma võib-olla täpsustaks ka siis selle üle, et jah, see Tai selle prestiiži annab talle, annabki see, et need olud on, see rada on alati maailmaklass, sa tead, kui sa lähed sinna, teine kord sa lähed kui Euroopakatele, sa vaatad, et noh, on raja teinud selline inimene, kes ei saa etisõidust üldse aru. Mm-hmm. Lähed sinna, sa tead, et seal on maailmaklassi rada, seal on reeglina alati täitsa vankumatult peale lõunat on laine. See, noh, kui suur see on, see oleneb. Plus seal on palav, niiske. No, see on nagu sõitjale üli keeruline oluvus olla. Kõikide raskete olude kombinatsioon. Ja, ja noh, lisaks on see, et see raha on nagu üks asi, mis seal laual on, aga see raha on see, mis toob sinna kohale nagu maailma eliidi iga aasta. Et isegi ongi nüüd selle World Series sarja tekkimisel isegi need vennad, kes võib-olla esimest kahte etappi ei sõida, siis Tais, nad on reeglina alati kohal, et sa, noh, sa Taisse minnes sa tead, et seal kindlasti nagu supp lahjaks ei jää. Aga mis see Kings Cupi, ütleme, paned seal kõik sõidud kinni, mis see auhinna pot seal on siis või on see teil nagu avalik info ka või seda teavad ainult mingid võitjad või kuidas see asi on? Iseenest võit on 50 000 dollarit. Päris korralik ikkagi. Ja palju seal sõite on siis mitu päeva või üks päev ja kaks motot? Seal on neli sõitu. Kaks päeva. No, ja siis ikkagi kokku punktid ja siis tuleb võitja. Ja. Plus on veel World Series, nagu, siis, mis koosneb nagu kolmest võistusest. Mm-hmm. Üks siis Euroopa eelmise aastas oli Poola, plus USA, plus see, siis nagu kolmest etapist ja sealt on võimalik veel 30 juurde võtta. Mm-hmm. No, käitab seda, mis see korraldajate jaoks ka tähendab, et mm-hmm. lihtsalt Tai võiduga sa saad rohkem kui kogu sarjaga. Mm-hmm. No aga rääksime, et päris head numbrid ühe võistuse jaoks on. Kuidas etimaailmas üldse on seal nagu profisõitjad, on seal mingid staarid, kes täielikult sellest ära elatuvad, paned networki sisse kellegil seal maailma number ühel, mis seal tuleb? Et... Tiimid, sponsorid maksavad summasid. Ma arvan, et Googlis, kui sa paned mingi etisõitja nime ja siis hakkad sinna network kirjutama, siis seal isegi ei anna seda varianti kindlasti. Et ma ei tea, see on selline imelik maailm selles suhtes, et ega keegi nagu, keegi ei räägi, keegi ei tea, just kui tundub, et on mingi tendi, kes nagu ei pea kõrvalt tööl käima, mm-hmm. aga no, see tundub rohkem siuke, et pigem neil on mingid toimivad ettevõtted kuskil. Mis, nagu, ja, aga ma ei tea, kas kui ma peaks pakkuma, siis äkki Burbaia. No, see on selge, et kui üldse midagi, siis on Kuwait, Dubai ja Abu Dhabi, see on aga see kant. Kui üldse midagi, kui seal mingi vend nagu kuskil palgal sõidab või midagi, mm-hmm. see ei ole küll. Kuwaiti tiim on nagu istuvates väga kõva, et nad on nagu päris korraliku töö ära teinud, et pillid sõidavad kiiresti ja ise nad on ka tublid, et selles mõttes kindlasti seal tundub olema nagu raha lõhna, no. Seal mõttes mm-hmm. raha on ka nii palju, et
Et praeguse seisuga ainukene asi, kus üldse midagi nagu tiimidena ma näen, et midagi nagu toimib. Et seal on et kui, noh, seal on ikkagi mehi, kes nagu kaldal jookseb, et seal on nagu selge mehaanikuid ja asju on nii palju, et seal ise või tunnistada, et seal on igal mehel oma ülesanne, nagu hakkab tunduma nagu autoralli juba, et et üks keerab ratast ja teine keerab karteri põhja ja see tuleb ikka alt ära. Ja aga selles mõttes, et teha siis mingit sellised, et kas teie ja see Yeti põhi, mis see mootor või kelle toodang või mis see on, et kas sealt mingit toetust on, mingit tehase kohad üldse, ei, kuidas see käib? Täna pole selles mõttes midagi teha. Kere on meil puhas nagu käsitöö kere, taastini teema ja kava mootoriga seda me selles mõttes, aga... Mis see kubatur on? 1500. Neljataktiline? Jah. Neli silindrist rida mootor. Ja võib-olla see, mis oli kere poolt nagu suurim asi, mis alates tehase tiimidest on tehtud, oligi see, et selle aasta USA võitjale GP klassis oli nagu välja reklaamitud tasuta kere. Nii-öelda custom kere siis. Üks kere nagu tasuta. See võib-olla lähikuudel peaks nüüd valmis saama ja jõudma Eestisse ka. Kui see saladus ei ole palju, kui sa tahad ise osta, palju selline üks custom kere maksab võidusõidu pilli oma? Ligi kaudu? About nüüdke 15 000. Siis siin on nagu veel vaja hästi palju tööd juurde teha, mis nagu... Kuidas nende klasside prestiisid üldse on? Me räägime siin kogu aeg skiist ja nendest püstistest. Seal makstakse üldse tais näiteks 50 000. Kas istuvatel on see veel suurem summa või väiksem või kuidas need prestiisid nende vahel on? Istuv-GP on täpselt sama. Võrdne nii on. Ise tahaks arvata, et seisev on just nagu prestiis on ikkagi võibolla, aga... Oled sa proovinud seda õiget võistlust, seda istuvad ka kunagi nagu ikkagi täiega minna anda või pigem pole? On paar korda on pakutud, aga ausateldus ma ei ole tahtnud. Palju nende tippkiirus on? Ma arvan mingi 150 juurde sileda veega. Ma arvan seda üle 160 juurde ikka high boostiga. See on nagu ulme asi. No. Ma olen mõeldud seda, et vee peal kas või nagu paadiga liikudes või mis iganes, kus sa näed kuskid nagu kilomeeter tunnis või mingit kiirust, et see vee peal on hoopis teise mõõtme võtab. Ma ei kutsuta, 150 vee peal tundub nagu täiesti ulme. See on nagu paha lugu, et sul ei ole mitte midagi. Sul ei ole turvapuuri, sul ei ole turvavööd. Sa hoiad kahe käega lengsust kinni, istud istme peal ja seal istme all on mingi 600 eppa... kolme poole turbo boostiga mingisugune mootor. No. Ma ei tea, palju see nullist saajani võib olla alla kahe sekki, ma arvan. See käib sellise paugu kui seleda veega koha pealt ära. Et no, see on nagu spordiala. Ja siis neid 15 tükki tahab sinna ühte kurvi ära mahtuda. Sinna see, kuidas, mis moodi nad näevad? Ausalt, mina ei taha kunagi seda nagu runade stardikurvi. Ma ei vaata kunagi, ma keeran pea ära. No. Me täna meelega rääkisime siin saates rohkem võib-olla sellist Yeti spordist, üldiselt tutvustasime seda ala, rääkisime teie karjäärist, aga me ei ole konkreetselt tulemustest rääkinud, mitte et neid ei oleks, vaid me lihtsalt keskendusime praegu teisele asjale. Tegelikult räägi lahti oma senise karjääri, võib-olla kuidas sa ise reastaksid top 3 enda saavutused, mis need on olnud? See eelmise aasta USA võit on kindlalt ülekaalukalt esimene. No. Ühe World Series etappi võit siis nagu jah? Jah, no lihtsalt see ei ole nagu, ütleme, oleks see poole olnud, siis tõenäoliselt praegu ta oleks ikka esimene siin pingereas, aga ta ei tähendaks pooltki nii paljut, et just see kogu see ajalugu selle võistlus ümber, et no, see ajalooline World Finals ja kõige nagu, kõige selles suhtes pikem ajalooliselt Yeti võistlus samas kohas on, et see on... Ma tahaks öelda palju, kas see oli 40 või 41 aasta või? 41 vist see aasta, jah. 41 korda on toimunud nagu igal sügisel see lakkamatult. No sellepärast nemad on, seda on alati öelnud, et kes USA-s võidab, see on maailmameister. Olgu, et neil ei ole seda õigust seda öelda, aga nad ise nagu reklaamivad seda välja, kuna see ametliku MM-i asi on olnud selline, vahepeal on mitmed aastat kuhugi kadunud, siis tuleb tagasi, siis keegi ei sõida. Seal on kogu aeg olnud rahvast ja sellepärast nad ütlevad seda, et see USA, nüüd ütleme, 5 aastat tagasi oli vaieldamatult, ei olnud üldse mingit juttu. USA's see, kes võitis, see oli nagu kindlalt maailmameister.
ja see nagu kogu USA vaates vaadates, et kui sa nagu USA GP klassi võidad, on, no, siis tegelikult see saavutus oli nagu ikkagi... Nende silmis oledki kõige kõvem vend ja seal ei olegi mitte midagi rääkida. Et see on nagu nende jaoks ikkagi väga traditsioon ja seal ikkagi... No, seal ei ole midagi öelda, see on nagu... Seal oli samamoodi neli sõitu. Neljas ei ära seal väikese loojanud, et seal oli ajakavas. Ja kuidas sul esimesed kolm olid? Võitsid kõik sõidud või kuidas see oli? See oli selles suhtes mentaalselt väga keeruline nädalavahetus. Paljud kindlasti, kes mind jälgivad, teavad. Aga esimene sõit... No, kogu asi tegelikult nädalavahetuse algas sellega, et ma sain trennis sõita täpselt pool ringi ja sellest... No, seal on see World Series nagu üks miinuseid minu jaoks kindlasti on see, et need vabatrennid on väga lühikesed ja sa ei saa rajal väga palju aega enne võidusõita. Et mul näiteks päeva esimesed mootod isegi trennis on sellised, kus ma ei tunne ennast hästi. No, teisest mootost hakkab sellike mingi sujuvus tekima. Ja, et see on nagu see on miinus, jah, aga see USA algas niimoodi, et ma sain trennis sõita pool ringi, millest reaalselt kaks poi vahet oli võibolla niimoodi, et mul ei olnud kuute venda ees, kelle vaht oleks igal pool. Ja siis tagasirgel sellike väike tehniline ebaõnn. Jõudsin kaldale selleks ajaks, kui trenn oli läbi juba kohtuniku sabas ja ega siis rohkem variante ei olnudki, et esimest sõidust stardi võitsin, vaatasin esimene ring kohe, et seal Jimmy Wilson on taga, noh, loogiliselt mõtlesin, et ma Jimmyle nagu võiks hakata mingid sekundeid panema siin järjest. Ja esimest kaks ringi, teise ringi lõpuks vaatasin, no, ei jää kuhugi. Esiteks ta ei jää kuhugi ja ma mõtlesin oma peas, et no, kuidas võimalik on, et ma lihtsalt ei suuda sõita. Tegelikult olidki keerulised olud tagantjärele vaadates ja keegi ei suutnud sõita, aga ma kuidagi oma peas nagu arvasin, et seal on ainult mina. Ja kuna rajal olid mingid paar väga trikid kohta, kus tekkis selline sarnane laine iga ring, aga mis oli justkui muust rajast erinev. Ma nagu mingitel kohtadel ei saanud üldse pihta ja ma seal nii kiiresti jõudnud neid järeldusi teha ka, et siis mul esimene sõit oli väga halb. No, tulemuse poolest muidugi mitte kõige kehvem, et lõpetsin seal Jimmy ja siis Kevin sai ka mööda. Ja järgmine päev teine sõit oli vähe parem, võitsin ka stardi. Seal eelviimane ring mul üks maha jäi ette, kes... ei näidanud nagu mitte mingit initsiatiivi eest ära liikuda. Ja siis ma esimest korda kogu nädala vahetuse jooksul läksin sisemiste alternatiivi proovima. Ja noh, kui ma esimese poiselt ära keresin, siis ma sain aru, et siin on ka pekkis, noh, et kindlalt Kevin läheb väljast mööda. Sest väljast oli reaalselt, kõik olid põhimõtteliselt rongi sõitnud terve sõidu, sest seest oli nii palju aeglasem. Ja siis oligi, läks seal Kevin mööda, olin seal teine, siis tunduski just kui nagu võimatu juba kogu see nädalavahetus või et võibolla sain mingit pinget ka maha sellega, et tundus nagu on asi käest läinud. Ja et noh, Jimmy oli küll kuskil tagapool, aga just Kevin, et mõlemas sõidus must eespool, et siis oli tundus nagu jah keeruline sellega pealt, aga kolmas sõit võitsin jälle stardi. Vaatasin seal Maurin oli mu taga, et kuidagi meil Poolas saati on siuke hea klapp, et ta võibolla natuke andis nagu ära oma eelise sellega, et ta ütles mulle seda, et go win your moto, et siis ma kuidagi nagu tema ees sõites sekundikski nagu ei kartnud, et ta võiks mulle lähedale saada või siis lasingi kuidagi jumal hea lõdvaga lõpuni võitsin, ta väga seal napilt hoidis Kevin ära ja siis neljas sõiti ära, siis jäigi nii, et mul oli 3-2-1 ja Kevinil oli 2-1-3, täpselt võrdsed punktid, aga siis viimane sõit. Ma korra veel teemaga hüppan ka, et kuna inimestel meedivad numbrid, räägime sellest võistlusetist korra, et ma kuskil intekas kuulsin ka, aga mis see hobujõud seal on selle mootori, millega sa võistled? Oskate mingid numbrid tuua? No, jah, ma mingid täpsed numbrid ei ütleks, aga no 200 plus. Ja mis see jet kaalub? Täispaagiga 200, ma arvan, 40. Aga seal on... Tänaseks äkki veits rohkem. Noh, about, sinna sõnda. Üks saabuvad kilo kohta. On seal mingi alammäär ka, et on näiteks, et liiga kerge või et olla kaalutakse või midagi tehakse ka või see on, et sa võid ajada nii kergeks või samas nagu, kuidas see käib? Seal on jah, mingisugune
alamkaal, aga see nagu sinna lähedale me isegi nagu ei lähe selles mõttes. See pole isegi eesmärk, et siis ei püsi jälle? See ei ole jah, selles mõttes eesmärk, et siin on proovitud teha need mingid full carbon asju, aga need, mm-hmm. Need ei toimi, need hakkavad õhku tõusma kõik, et selles mõttes, et need ei... Läheb ohtlikus. Täna on nagu seda... Seal peab olema natuke seda massi ka ja asju, et need, see on nagu vana lugu, et see on hästi kergega ja jälle ei ole võimalik ka sõita. Mm-hmm. Aga sa enne ütlesid, et selle ühe nime mul see meelde ei jäänud, kes on ütleme nii-öelda hull tegija seal maailmas, et võib-olla kõige rohkem toetajad ja asju, et kuidas sa oma jeti, tema jetiga näiteks võrdle, on sul nagu maailma tipptasemel tehnikat, selle taha midagi ei jää? Ja ma just mõtlesin Bourbeillat, et ta on, jah, ta sõidab istuva keppel, okay, aga okay. Jah, ta või temast rääkida, et ta on ainuke jeetisõitja minu andmetel, kes on Red Bulli nagu lepinguline. Mm-hmm. Aga sinu klassis, kas seal, kuidas sa teiste konkurenti võrdes, et on midagi, mis tahaks jeetil veel paremaks teha või? Ma arvan, et meil jõuga on kõik hästi, et lihtsalt ongi, ta on endiselt selline suhteliselt nagu testi faasis veel, et praegu oli esimene täis hooaeg. Selle nii-öelda setupiga ja pluss me olen väga palju muudatusi teinud hooaja vältel, et oligi suvi Poola võiduseid näiteks, see on suhteliselt silevesi, seal oli nagu kõik tundus ideaalne, on ju. Siis USA oli natuke suurem laine, seal juba hakkasid mingid nagu murekohad vaikselt paistma ja siis Tai, kus on nagu eriti keerulised olud, et seal tuli veel mingid asju, millele nagu tahaks tähelepanu pöörata, aga eks see on kõik siuke selle jõu ja eelkõige selle jõu nagu vette rakendamine. Aga no, päris korralikud numbrid kaal ka, et käime kiirelt selle teema küll, et mis sa veel teed, et nagu jeti sõiduks üldfüüsiliselt valmis olla jõusaali jooksu. Ma kunagi nägin, et ratas sõitsid päris palju. Et... Jaa, ma ratas võib-olla nüüd on natuke rohkem tahaplaanil jäänud, et kui ma olen Tartus ka palju aega veetnud kooli pärast, aga jah. Jõusaali jooksu selline täitsa oleneb. Mul ongi keeruline praegu öelda, kui mitu korda nädalas, kui palju. Et teine kord on koolis selline nädal, kus ma jõuan 6 korda, siis on väga hästi. Aga et siis on ka võib-olla pean lühemad jõusaali treenid tegema ja lühemad jooksu. Aga ma arvan, hooaja peale treeningtunde tuleb ikkagi päris korralik arv. Aga mingi keha tüüp, ma ei tea, on seal pikemad tüübid, head on lühemad, vaat, on sul mingi ka, et ma tahaks umbes nii lihast olla või mingit aladel vaata keha nagu soosib, on ju, et kas on mingit asja selles spordis ka, milline nagu on see ideaalne jeetisõitja füüsiliselt? Ma arvan, et krossisõitjaga suhteliselt sarnane, et liiga palju lihast nagu ei taha, mis täis hakkaks minema, on ju, et kui krossiga saada, siis põhimõtteliselt võib olla siuke vend, nagu kelle krossisikli pealt jalad maha ei ulatus, võib olla pikk mees, on ju, et ikkagi selles mõttes igasugune keha tüüp. Kende taikarid ski peale ei tahaks panna. Yeah. Meil on ka kuidagi mingid tundus, et soosib nagu see spordiala lühemaid, et kui on see jetid on nagu edasi arenenud ja läinud ka kered pikemaks ja laiemaks, siis just kui nagu domineerivad siuksed pikemad vennad võib olla, et ma olen 1,87 meetri, Quinten on, ma arvan, natuke alla 2 meetri, Kevin on ka võib-olla minus paar sentimeetrit lühem. Üle keskmise ikkagi. Täh, seal sellised Chris McLagish sugused vennad, kes on napilt üle 1,60 meetri, et neid nagu kuidagi on vähemaks jäänud praegu. Ja. Aga kogu see manageerin, vaatan, et teil on ilusti rida rinna peal sponsorid olemas, et kui palju sa ise teed, kui palju paps teeb seda, et kuidas selle asja kokku saate? Kõik on ikkagi vist siuke hea sõprade punt, jah. Et ega see nagu muud moodi ei ole võimalik, jah, et see... Kogu selle kambaga on seda kunagi otsustatud, no, ikkagi, et panem edasi. No, ma mõtlengi, et see oli see koht, et nüüd oli MM viies, vaata, no, nüüd tuleb panna, nüüd tuleb õige pille ehitada, no nüüd paneme, no, nüüd paneme minema, no, et see on nagu... Ma mõtlen, kui selle koha saaks tagasi kerida, siis ma teaks, kui selle kohta, kus ma püsti tõuseks lava tagasi, selle poole jalutaks kuhugi, et paneme nüüd, no, et see palju sealt nagu maailm võib muutuda, et kuni sinna maani jõuda ja siis palju sealt nagu edasi, et mis siis nagu juhtuma hakkab tegelikult, no, et see on nagu päris hull, aga jah, ega siin muud ei ole, kui ikkagi sõbrad ja fännid, kes õnneks meil on, me saame pakkuda vähemalt seda, et meil on võidusõidud sellises soojades ja toredades kohtades, et ja suhteliselt sellisel ajal ka, kui siin nagu midagi ei ole, et ja USA alati siis nagu sügisel oktoobri alguses ja Tai niuke enne jõule, et siis vähemalt
inimesed saavad tulla punti, kes tahavad vähegi bensulõhna lungsutada ja päris niisama ei viitsi basseini ära vedeleda, siis nagu saab kaasas käia ja siis ka samas aitavad sõbrad nagu vähe neid asju siin lennutada ja teha, et ega, et ega siin nagu muud varianti pole väga. Aga numbriliselt, mis teil hooajaeelarved, see peab täpselt olema, aga kuhu kanti see kündib, et mis see? No raske on öelda, seal on nagu küsimus selles, et palju nagu tehnika, palju kas nagu tehnikat sisse arvestada või mitte, see nagu tehnika on mingid uued arendused asjad, need kindlasti võtavad oma osa, aga... No sinu töötunnid, mida ei saa kunagi nagu... No seda ei saa jah kunagi nagu, seda ei saagi kunagi teada ja ei saagi kunagi mõõtaga mitte milleski, et kui... Aga mingi numberid ütlen vaatata, et kui seda ei ole, et siis hooajal nagu vastu ei lähe, olete teinud endale ka mingisuguse asja või pigem? Noh, jah, me oleme proovinud seda siin igati pidi neid asju, aga noh, sa paned mingi numbri sinna ette ja siis kui sa saad, sellest saad nagu pool täis ja siis lõpuks jagad veel selle kahega. Ja siis, et noh, eks ongi, ise tuleb kommiks tõhtunud tööd teha ja, ja eks lõpuks tuleb ikkagi pingutada kuidagi ära see asi, aga... Aga raske on niimoodi öelda, eks meie puhul ongi see reisimine nagu kõige suurem kulu. Põhivõistlus on kõik väga kaugel. No just, et see transpordi asi ja see nagu see, et siin nädalavahetusel Soomes käia, no see on nagu teada kõigil, et see nüüd ei ole mingisugune maailma number, et sellega saab hakkama. Aga lihtsalt jah, need kauged kohad ongi mingid, noh, enda täna, mis lennukipiletid juba maksavad, et need on kõik on juba see, et internetis saab vaadata küll, et 430 euroga saab Bangkoki lennata, aga noh. Kostmakked on teine reaalsus. Noh, aga selles mõttes, et noh, mul siis ei ole vaja minna, siis kui 430 saab, mul seal ei ole mitte midagi teha, siis et siis kui tahad nagu reaalselt piletit osta, siis ta ikkagi maksab palju, et seda, eks ta ikka niukene, kui me üldse mingist numbrist rääkides, ma nagu puusalt tulistan praegu, eks ta mingi lihtsalt tehnikat mitte arvestades, ma olen ikkagi 50-60 tuhat. Jäime ennem korraks poolele, sinu enda top 3 nii-öelda saavutused, Lake Havasu World Series võit esimene, mille teisele kohale paneksid? Ja ma vahepeal jõudsin mõelda ka selle peale natuke, aga no ma enne kui see Havasu võit tuli, siis ma ilmselt ise pidasin seda 2019 Kings Cupi kolmandat kohta kõige nagu väärtuslikumaks, et see oli siuke, võib-olla tagant järele öeldes võib pakkuda, et seal oli õnnega mingit pistmist, kindlasti ma ei olnud nii kiire, nii tugev, kui ma täna olen, aga jah, see oli selline võib-olla läbimurre kõige suurem, et peale seda nagu inimesed hakkasid rääkima minust ka kui mingist pretendendist. Ja kolmandana, mis tooksid välja veel? Ma arvan, et see juunioride nii-öelda ametlik MM-tiitel oleks selline kõige olulisem, et kuigi mul Havasu juunioride tiitleid on vist 4, mis on nagu seal kohati see juunioride tase on isegi kõvem, sest USA's on ikkagi palju juunioreid, kes tegelikult ei käi väljas, nagu ameeriklased ikka. Et, aga jah, see on kuidagi ikkagi vähemalt, kui midagi nagu meenutama jääda, siis üks täitsa ametlik MM-tiitel ka, mis on nii-öelda olümpiakomitee poolt tunnustatud. Väga hästi. Ma arvan, et Martini tulemused said ka ilusti ette, et vaikselt võime otsad kokku tõmmata. Saade on olnud päris pikk ja sisukas. Võib-olla viimase küsimusena, mis 2023 teile toob, on mingi plaan paika pandud suhteliselt eelmise hooaja sarnane või mis hetkeseis näitab? Ma omalt poolt tahaks küll teha nii nagu oli eelmine hooaeg, et sõita suvel peamiselt Eestit Soomet ja siis seda Triple Crowni, et World Series kõik kaasa. Need toimuvad samamoodi, siis üks Euroopas, Lake Havasu ja... Ja juuli lõpus peaks olema Prantsusmaa, see kord Poola asemel ja siis praegu on kirjas USA, selle Havasuga oli natuke eelmine aasta sellist jama, et ma ei ole kindel, kas nad tahavad sinna tagasi minna, aga praegu see, et on oktober ja USA, see nagu vihjab küll sellele ja siis jah, detsembri lõpus täi. No ägev, aga aitäh, et te tulite, edu teile uueks hooajaks
ja kõikidele saatevaatajatele, et nagu ikka, kui teile meeldib, pange like ja subscribe, siis saame veel kord teile põnevaid saateid teieni tuua ja tšau! Aitäh! Tšau. Aitäh. Tuultsentri abiga on minu tsikkel alati sõiduvalmis. Ostage sina oma tööriistad Tuultsenter.ee-st. Kasutades sooduskoodi Team101%, saate kõikidelt ostudelt 15% alla.